Kɛnɛ listen. Cɔal ciötdu di? Stop it, let me go. Lar ciötdu. Ciötdu. Lar. Lar ciötdu. Just let me go. Dɔ̱ŋ lar jɛ. Okay, naŋ ŋa̱t di du. Let me go. Yeah, go. Go right now. Lar kɔ naath malɛ ni diaal in kɔn tin cɔal i̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä gaat nath gaat Nuɔrä diaal kä ji̱ Sudan, ji̱ Bocni kä Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudan, wherever, rɛy lueetni kɔn, rɛy dhori, rɛy tecni, rɛy bilicni kɔn. Ya, ɛ tëë go̱o̱rɛ jɛ walɛ tëë kɛ muaŋ ti bakɛ mɔŋ kä mɔŋ mɔ ɛ ŋak nɔm. Mɔŋ mɔ mɔŋ thar ɛ ŋak nɔm. Kä ŋak nɔm mɔ kɛ kɔn diaal ko ɛn raan bɛ tekɛ judgment mi bɛ ka̱m raar. Mi nhiamdiɛn. Ɛ ŋa̱t ɛ tuar wut ɛ la tuar ɛ wä nɛn tuar ba ŋi̱i̱c rɛl. Ina rɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ina ŋua̱a̱, ina ŋua̱a̱, ina ŋua̱a̱. La luɔm nyam la cie bä nyuur, la luɔm nyam la cie bä lɔŋ thilɛ. Kɔnɛ dee man nya dee kɔn a ba gɔaa ni lar ca. Kɛ gar guar nyaŋ kɛ lat mo kunyal. Yɛn yi di mo nyi kɛ mo ca tak dhol ga ja yuam. Nya luɔth thia̱a̱ŋ kua bä nööŋ yur ŋuan mi wä na wä ben. Wä yɛn wä ben nɛ bä moc da paw. Mëë wä piny nööŋ cua wä cua kɛ cop wä wɛɛ. Nyi di dal ŋun kɛ dhur kɛ dum. Thɛm piny nyɛ yɛn yi te yuak bi jɛ thuth loon yu dhiec di wä rɛ kɛ kɛ ba raar. Kɛ nɛn kɛ warɛga mi juɔɔp. Luɔm gat Kuɔth in nyɛ wal thilɛ ba go̱o̱r tëë jɔ̱ɔ̱r ɣän yuk ku thop ka̱a̱ci. Gat wal in ëë kuëëth yɛn nyɛ wal. Tɔ̱ŋ yiëk duec tɔ̱ŋ yiëk nhial luɔm dee mɛr yɛ dɔl wal di̱t mi bee rɛɛl. La wec cuɔt in kɛn puaak kɛn bɛ duŋ kɛ lar cieŋ kui̱n. Nyan kuäär bɛ mɔt wee ri̱i̱t. Wi̱cdɛ muɔcɛ kɛ kumä. Here we go. Inɛ, nɛmɛ argument kä lär mi dee gɔaa, kä mi ruac kɛ jɛ, go̱o̱n ɔ ba lat kɔn kä banɛ nyuak kɛɛl. Nyuak dan kɛ jɛ kɛɛl, li̱ŋdun kɛ jɛ, kɛnɛ lo̱kdun kɛ jɛ, kɛ nhökdun kɛ jɛ. Ɣän ruacä kɛ puɔ̱ny kɛl, puɔ̱ny mi la cɔal kɛ i̱ teacher. Ruacä kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä. Kɛ ɣöö kɔn teacher-i. Kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ 90 ni. Kiɛ amäni mi ciɛn täämɛ. And that one remain to be a title. Lat mi dan ci tuɔɔk ɛ lat. Kiɛ lat mi nhɔk ji̱ raan ba ji̱ cɔl kɛ jɛ. Rɛy wi̱n ti kɔn in a cop, but rɛy ciɛ ni kɔn thil jɛ. Ciɛ cɛ lap mi lɛr ŋu la jɛ cual kɛ ciötdu. Cual ji̱ kɛ ciöt guur, cual ji̱ kɛ ciöt gatdu. Inɔnɔ. Te mi rɛy rɛɛk. Thɛɛr ram mi cual kɛ gua̱n ŋak. Kɛ ɣöö thil jɛ that culture mɔ. Mi lätdi kä armed forces, lätdi kä dec ba ji̱ cɔl captain, general, ca wec, gumbac, kiɛ ba ji̱ cɔl dhabit, dhabit in guɔr kɛ, dhabit in guɔr ɛ, you know, captain, wee kä major, wänɛ kä general. Kɛ wukit ɛmɛ, kɛ run tɔl ti ti kɔn thin di̱t ni, ti mi ci di̱t ni general ɛlɔ̱ŋ. Ca nhɔk ni general, kɛ guɔr ɛ kɔn, ca kɛ ba̱ny piny, ci ka guɔr ti tiani. Ti ci lɔc nath lɛ tɛɛth kɛ kɛ. Mi cäŋ ram mi ca wec bä, go̱o̱r jɛ bi cɔl general, jɛn bi lɔcdɛ kulɛ tɛɛth ɔ. Bɛ lɔc, bɛ ji̱ kulɛ dol tok kä bɛ ji̱ kam min go̱o̱ri. Pay kɔn ɛ jek ɛn dhɛɛr ruac ɛmɛ, cɛ ti thi̱n ɛ wal. Kä tɛk mi ci ji̱n ram mi ŋi̱i̱c. Kɔn ŋi̱i̱c puɔ̱nydɛ jɛn, ɛ ji̱n director, ɛ ji̱n assistant director, ɛ ji̱n teacher, kɛɛliw ba ji̱ cɔl ɣöö ɛ teacher. Lany mɔ, lany ŋi̱i̱c ɛ naath, ŋi̱i̱c ɛ naath thi̱n. Lany in dɔ̱diɛn, ɛ lany duël wal mi ŋot thi̱n bä mɔn mi ciɛ tɔ̱ kä kɔn ciɛ kɛ wecdan thɔŋ mi. Cual kɛ nɛy diaal la mi lät duel wal ba cɔl i̱ doctor. Mi cäŋ dun ɣöö ji̱n yiëëc bä ba i̱ cɔl i̱ doctor. Kɛ ɣöö ka̱n kɛ lɛy kɔŋ mi kä kɔn. Lol dun ɛnɛ ni ji̱ lap kua confuse wun ɛnɛ cual kɛ ŋak mɔ doctor la di wun dɔŋ ɛ doctor thuɔk ko doctor te doctor rɛw. Doctor ci thuɔk la medical doctor. Kɛnɛ doctor ci thuɔk tekɛ PhD degree. Ba i̱ cɔl ɛ doctor. Ɛn jɛn. Tɛm wanɛ mɛ dhɔr mɛ mɛ ti nɛy thi̱n kɔn nɛy la cual i̱ ŋi̱i̱c dholi. Tha̱a̱ŋ wanɛ te cär mɛ nɛy kɛ ciöt da̱a̱r ɛ. Ciöt nhiamdiɛn ɛ teacher kɛ thok naath cual ɛ ŋi̱i̱c. Kɛ thok jalabni cual ɛ ustaz. Kɛ thok liŋli̱thni cual ɛ teacher. And then kɛ thok bucni cual ɛ astamari. Kɛ kui̱c mɔ luɔt ɣöö cu min ci cu ɛ la duuni mi cual kɛ cual ɛ ustaz cä nhɔk ni cu da ustaz. Kɛ ɣöö ka̱n kɛ thok bucni ka̱n kɛ thok nath ɣöö thok nath ŋi̱i̱c. Ɛ ciöt mi gɔaa but ŋot ɛ kän ɛ cuɔp kä stage. Kän ɛ cuɔp kä stage kɛ ɣöö thil nɛy ti ŋuan ti nhɔk kɛ jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi kual cɔl ɛ Nuer culture ti dee jɛ cual kɛ ŋi̱i̱c. Ram mi cual kɛ ŋi̱i̱c kärɔadɛ ɛ Jesus. Ɛ jɛ ram mi dan cual ŋi̱i̱c. Ko jɛn ŋi̱i̱c in both ŋi̱i̱c diaal. Nhɔk kɛ jɛ ba cɔl nɔ. Ɛ nɛy ti naath kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔ. Ɛn mi ruacɛ jɛ kɛ nɛmɛ puɔ̱ny ɛ argument jɛn ɛ ŋaŋ nɔm. Bɛ dhil ɛ ŋaŋ nɔm puɔ̱ny. So mi da̱a̱n bɛ ŋaŋ nɔm nööŋ ɛ jɛ jɛn ɛn puɔ̱ny jɛn ɛn. Ɛn kɛ kɔr run ti canɛ ben kä USA ti. Mëë danɛ ca te jiäk te kɔn ciɛŋ te jiäk te kɔn te ca ciɛŋ nɛy. Mëë ci kɛn kɛ ben jiäk kɛn dhol mëë cikɛ cop rɛy rööl mi liɛŋ na thi̱n kiɛ ŋa̱ckɛ mi la cɔal i̱ development. Kiɛ ŋa̱ckɛ mëë danɛ te nɛy kä kɛmni. Mëë nyiɛɛr kɛ nɛy la diɛw kɛ jɛ nɛnɛ kɔn bi nɛy ben, cam ni nyin nath cam nɛy ni yio̱w. Ca ŋäc ɣöö kɔn ni volunteer. Ɛn duɔ̱ɔ̱k wä nɛy ŋi̱i̱c ci thɔŋ mi kɛ volunteer ci thom ni riɛm du kä ɣöö nɛnɛ amɔ ŋäth ɛ wä ŋäth. Jɛn i̱ danɛ ɛ wä ŋi̱i̱c kɛ nɛy kɛ kui̱c kä ɣöö nɛnɛ dhɔrun mi ci cuuc. Ŋuan i̱ lia̱a̱ bi ji̱ raan dhɛn ɣöö bi nɛɛkun ɛ tɔ̱. I̱ bikɛ cuuc. Mëë danɛ ci dhol mëë cikɛ cuuc ci nɛ cuɔ̱cdiɛn nɛn. Ɛ cuɔ̱c dun wä nɛn, mi cɔal i̱ riɛk la thuk, la riɛk thuk thilɛ mi ci thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci riɛk i̱ danɛ te thɔŋ mi cɛ thɔk. Ci riɛk mɔ cɛ thɔk. Te mi ci wi̱c na ci ruëëc. Kɛ tin kɔŋ. Hello. Malɛ nu nyakuar män. Tëëdi, kɔn thin. Ca cop. Good. Ta̱a̱ can bi ruac alɔŋ ta̱a̱ kä online. Ya, ɛn bä i̱ cual jɔk mi wä thuɔk cäŋ ɛ run. Thank you. Yeah. Ɛ jɛ nɔ lot wä nɛnɛ mëë ci nɛy wä rɛy dɔaar thɔŋ mɔ cakɔ riɛk i̱ di̱i̱t i̱ dan i̱ dɔ̱ŋ dee tuɔɔk rɛy dhɔaaran cakɔ tha̱a̱ŋdɛ cakɔ rum kɛ jɛ kɛ ɣöö bakɔ la̱t. Wi̱ni mi mëë ci nɛ cop ro̱o̱l mëë ci kɛn ni ŋa̱c kɛ dhɔl tëë kɔn ɣöö kɔn. Ciɛ puɔ̱r jiök ni wä nɛy kä mëë wä nɛy kä dimɛ ci nɛy ciɛ puɔ̱r tɔt jiök in da̱a̱n jiök kɛ pur kɛ cukɛ. I̱ jɛn pur ɛ ka̱a̱dɛ ciɛ puɔ̱r tɔt jiök kɛnɛ kɛ way ci kɛnɛ bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Cakɔ la̱t mi thiɛk thiɛk. Mi bum bum mi ci raan dee la̱t kärɔa ram mi jäl kɛ tet ka thiɛ jäl kɛ mac. Kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn dhɔl kɔ ti ŋi̱i̱c nɛy kɛ captain ni. Guɔ̱rkiɛn pek kɛ kä captain ni wä piny kä diaal kɛ lath kɛ iri. Lot wä nɛnɛ ɛ la̱t mi thar kuɛɛr. Mëë cikɛ cop ɛ wanɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c wä nɛnɛ kɔn cakɔ volunteer mi gɔaa cakɔ la̱t. Kä cakɔ kɛ luäk. Ci kɛn mëë gɔaa yɛ danɛ ɛ dɔ̱ŋ kui̱c kɛn ɛmɛ tekɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p ci kɛn ɛ ben jek wanɛ mɛ gɔaa. So ci tha̱a̱ŋ dholi rɛydiɛn kɛ dholi tɔ̱rɔ̱ mɛ kualɛ ruac kɛ jɛ tɛmɛ ci kɛn ben nhial. Kä ɣöö la kɛn a cɔɔl i̱ propose ɛ Bol Bol. And then kɛ nhiam lath ka gaak la ka jiök ɛn ci ɛn propose. Dee yɛn a cɔɔl i̱ teacher ci kɛn lar i̱ thilɛ mi cɔal i̱ dääk kä teacher kɛn ɛ propose. Kɛ ɣöö lat in ci lat, lat ɛ cia lat. Lat mi cä ni lat ram mi propose ra lät ki la propose ra ja lät. Ɛn propose puɔ̱ny ni jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Then cikɛ te thi̱n kɛn buɔth bä la kɛn a cɔl jɛ kɛ mäni kɛ kɔrɛ, and then I follow them. Kɛ ɣöö cärɛ mi gɔaa min kualɛ go̱r ɣöö jɛn banɛ daak. Bi kɔn daak di mi lɛ yɛn a jek kä my writing. Ba lar propose Bol bi ram kɛl thi̱n ɛn Bol Bol jɛ bi thuɔk kä cɛ ben thuɔ̱k kä ŋa̱t kä doctorate nɛy. Ba wä wa cäŋ ni master cɛ jek. Wa kä guɔ lar master nɛy kɔn lo̱kä wi̱i̱ lar master cäŋ ni mi la cɔl i̱ kä nɛ jek. Ba deny kä everything. Ba nööni piny bi nyuur baaŋ ni baaŋ ni baaŋ cäŋ gɔ̱a̱r bä kuɛy jɛ. Kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti cɔal i̱ nɛy ti naath jɛ ta̱a̱dan ɔ kɛ mi lo̱k rani. La jɛ thot ni piny bi cur yor piny bi pɛn piny wak. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r a bä clarify. And then bi tha̱a̱ŋ nath kɔn nhak kɛ ɣöö dee ciötdɛ mɔ jek ba wä wuni ro̱ŋ ɛ jɛ cäŋ mɔ kɛn kɛ jek tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö lat dee dan ci kɛn lat ro̱ŋ kɛn mɔ. So mi ruac kɛ ciötdɛ mɛ bee kä dhol duel gɔr kä dee lo̱ny ni kä bee kä kɛ kä ɣöö kɛn nhɔk kɛn ɛ bi kɛn a cɔɔl inɔ. Kɛ nhiam clarification kä ɣöö nɛnɛ jɛn. Ciɛ interesting along my ciötdɛ min ciötdɛ teacher. Ɣän ŋi̱i̱c. This is my title in dan in cäŋ ram lo̱k bä derɛ yi ŋɔaŋ bɛ nhɔk ko this is my job in cä lat ŋa̱ckɛ. Ciɛ nyɛn ɔ lot ɔ teacher kɛnɛ professor thilɛ mi dääk professor, professor ram mi ci ŋi̱i̱c kä mi ŋi̱i̱c kä higher education, ŋi̱i̱c kä college kä university. And then nɛmɛ ba doctorate ram mi ŋi̱i̱c rɛy luaak Kuɔth ala nɛy ti kɔn tek raan kɛ PhD degree. Kiɛ ŋi̱i̱c kɛ doctorate. Nɛy tɔl kɛn bä cual kɛ i̱ professor. Min dɔ̱diɛn mi ji̱ lecturing ko lecture puɔ̱nydɛ. It doesn't mean ni ram mi tekɛ degree mi ji̱ lecture a ji̱ ni spokesperson kiɛ ji̱ ram mi tekɛ mi di lat na mi dee wä lɔc nath. Dee ji̱ invited from here to California ko bi na wä lat mi dɔ̱ŋ kän wä lɔcdiɛn kiɛ kän kän ŋa̱c. Bi cuɔ̱ŋ la professor ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn danɛ bä clarify. So mi wä yɛn warɛgak wa jek kɛ kɛ professor Bol Bol. Cu don't yell out ko this is what I mean. Ko dhɔl kä nhɔk kɛnɛ dee nɔmɔ dee jek. Ɛ kɛn i̱ di̱t a ɛ kɛn nɛmɔ ɛ muc. Ko thilɛ kɔn ro̱l. Duŋ mi te kɔn kɛ ro̱l ci kumɛ nɛmɛ ca kumɛ mi canɛ wä thi̱n. Kä gaat tëë kɔn dee cia naŋ dɔɔr yɛn i̱ tuut wäl kɛ bo̱o̱th dhol tämɛ ci kɛn diaal a tuɔɔrni. Ci ka director kä tekɛ kɛ PhD degree diɛw jɛ dhɔl kɔ. Mi cɛ bi kac ni jɛ kɛ kä nɛy nɔmbɔr yɛn kuɛn. Kä tëëk ram mi bi kath thi̱n mɛ liŋ kä yɛn dhɔl tëë kɔn tëë te kä tëë te raar ro̱l bucni. Tëë cak kɔ naŋ dɔɔr kɛ tëë ci lɛ ben jiɛɛn bɔ kɛ tëë ci lɛ ben ro̱l mɛ. Tin ci cop kä doctorate tin cia doctor in tɛmɛ kɛ yɛn da̱ŋ di. 'Cause this one is statistic mɛ go̱o̱r jɛ kɔn banɛ lät jɔɔdɛ. Banɛ ŋa̱c kɛ nɛy da̱ŋ di kɛn dhɔl di mi tëë kɔn ti ben kɛ ti degree ni nööŋ. Cä lar degree ni diaal, lar degree ni cɔal i̱ PhD degree ti cɔal i̱ ŋak i̱ doctor ko ŋa̱c ɛ doctor i̱ cuɔp bä kɛl tɛm pa̱ny. Ti ŋa̱c ni ciötkiɛn. Kuecɛ mi ŋuan ti mi kam thi̱n. Kiɛ dɔ̱ŋ ba wäl bäl bä tha̱a̱ŋ gua̱thni. Lot wun ɛnɛ kak i̱ dan i̱ canɛ wä pur yɛ dhɔl dimɛ kɛ ti ciɛɛr dimɛ kɛ di̱t dimɛ kɛ ŋuɛ̈ni dimɛ kɛ män dimɛ kɛ nyir dimɛ. Ka dan cɛ dɛy ti ŋuan ti gɔw cɛ kɛ dieth. Ko cikɛ dɛy ti ci bool. Dɛy ti ca dieth rɛy kak dan. Kä jɔrden kiɛ cɔal kä garden bi ta la cɔal garden dan. Dee wec kɛ dimɛ cɛ dɛy ti ŋuan. Ti ci lɛ wä dieth kɛ dɛy, kä ci dɛy kiɛ lɛ wä dieth kɛ dɛy kɔ̱kiɛn. Lot ɣöö ci dɛy ti ŋuan cikɛ te wanɔ. Kɛ kui̱c mɔ ɛ pa̱a̱t kɛl kä kɔn nɛy ti cɔal nɛy ti naath. Mi ci cuɔp gua̱th tin kɔn la go̱o̱r kɛ ɣöö program ni kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la pek kɛ däär ɔ la ɣa̱ŋ ŋi̱ŋ la kɔn kɛ wa yɛr. Banɛ kɛ wä luɔ̱c ni piny bi raan nyuur kɛ tharɛ. But ci Kuoth promote ci raan luäk mɔ duŋ di mi wä bɛ succeed kɛ kui̱c mɔ. Luɔt wä nɛnɛ derɛ ciɛ kɛ mëë ca lar Mangist Mariam dee wec kä Ethiopia mëëdan. Ci Mangist lar mɔ gua̱n Mangist Mariam. La Mariam puɔ̱nydɛ. La mua̱a̱c mëëdan ko jɛ la mäth kɛ kɔŋ la cual i̱ thalɛ ko ɛ culture. O cäŋ gatdu ɛ doctor kä gatdu cäŋ ɛ wut la cual kɛ president. Bi ŋot mi̱eth dhɔaru ni dan ɛ la cam yɛn la ŋot cam yɛ. Kɛ ri̱cni ku kɛɛl. Kɛ ɣöö ciɛ dee päl ci gatda turuk turuk gatdu nɔmɔ cam yɛn kɛn ji̱ dhɔaarɛ. Dɔ̱ŋ ti cieŋni kɛɛl kɛ cieŋ kɛɛl la muc la kam kɛ ram mi ci na dieth cɛ dee lolo. I̱ ɛ duun ci rɔ dee liak kɛ duŋ gatdu bi rɔ liak kɛ ciötdu kɛ ciötdu ɛ last name. Kä jɛ mi ba kulɛ ŋäc ɛ kɛ gat ŋa̱di ŋa̱di. That is it. Mangist Mariam la mua̱a̱cɛ gua̱n Mangist Mariam la mua̱a̱cɛ. La mua̱a̱cɛ gua̱a̱r däätɛ kä i̱ lony mi ci lony dieth. Ɛ jɛn ɛ lony cɛ lony dieth ala gatdɛ ni tuny ca. Ɣöö gatdɛ mëëdan la jälɛ te wi̱cdɛ cuŋä. Kä jälɛ a thil mac cäŋ ba tin dɛ thil tekɛ jɛ la jälɛ kam maktabädɛ kɛnɛ wädɛ dhɔr. Guayɛ kä röl kä ni kɔn jiɛk thin. Cɔl jɛ mok i̱ tuut mok ki tuut lony mi ci dual kɛ ɛn duɔr. Ɛnɔ. Lot wä nɛnɛ kɔn cakɔ lony cakɛ dieth kä cakɔ lony cakɛ train kä cakɔ lony cakɛ rɔm. Kä cakɔ lony cakɛ nyuɔth. Lot ni wä wal ni mɛ ruac nɛ ci nɛy ruac a thil yaal. Te nɛy kɛ jɔk duun ɣöö ro̱l mi ca kul ben nyɔk mi kual yar duŋ mi ci ro̱l mi ca yar. Kä kum ci nɛy pieth thin kä cakɛ pieth already. Kɛ ɣöö kɛn gaat tëë kɔn tëë ci wä rɛy rɛɛk mëë ci kumɛ dan cop. Kä dhɔl ku tëë kɔn ri̱wdiɛn diaal cikɛ wä nɛy la cɔal i̱ directors. A jɛn position ɛ cikɛ wä pek thin. Nɛy la cɔal kɛ ŋa̱t tin la deputy director cikɛ wä pek thin cikɛ gua̱th ŋuan. Ci kɛn kɛ rul ɛmɔ mi ciɛ walɛ tha̱a̱ŋkiɛn kan thin kan ni rɛy kumɛ kä dan tha̱a̱ŋkiɛn kɛn ca Gambɛl thiäŋ ti. Amäni ɛn governor mɛ käp Gambɛl mɛ kɛ governor kɔn tëë kap kɛ Gambɛl kɛn diaal rɛw kɛ kɛ naŋ diɔk diaal. Ci kɛn diaal pass kɛ dimɛ min dan min na dimɛ very important kɛ jɛ. Min ban ja nyal ni rɛy tëëk dan ɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ dan ɛ jiɛn kɔn thin mëë ca kɔn däk. Ya dek kɛ 90 ci riw dan diaal. Canɛ put ciëëni. Kä duɔ̱ɔ̱p ca gäk kɛ ɣöö juɔc kɛ ni kumɛ mi luäk kumɛ SPLA. Canɛ ben la ji̱ tɛɛr kä puny. Luny na dhiɔk ca kɔn bi thuk mi nak kɔn te rɔ bär. A jɛn i̱ kulɛ ben kac kɛ nɛy kɛ ciaŋ i̱ dan ɣöö kɔn mi canɛ ben ro̱o̱l mɛ kä cɛ te mi tɔt mi ŋäc kɔn i̱ gɔaa ni ɣöö kɔn banɛ gaat banɛ kɛ luäk. Kɛ kui̱c mɔ walɛ cäŋ lɛ raan rɔɔdɛ cɔl i̱ proposal ŋak, proposal ŋak. Cɛ dee commit mi raan commit rɛy dui̱rɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cakɔ lony dieth cakɔ gaat ti ci degree ni ti PhD degree ni nööŋ. Ci dhɔl Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ kɛk mi di̱i̱t kä ɣöö canɛ tekɛ doctor walɛ cäŋ ba Nuɔ̱ɔ̱r lɛ joc. Ca kɔn bi joc kɛ tuŋ gɔ̱rä ba kɔn lɛ joc kɛ tuŋ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ min dɔ̱ŋ kän ji̱ kɛ ni bɛ nhial kɛ ɣöö ɛn cieŋ la Kuoth a dääk kä la rɔ a dääk kä rɔ a dääk tëë nɛy ti la käm ɣöö bikɛ tekɛ front line. Kɛ nɛy ti bɛ kam puɔr bɛɛl kɛ ti bi jaa dɛɛp kɛ ni rɛc kɛ ti bi a kaak. Kɛ nɛy ti kɔn la bel tin ta̱th kɛ ni yio̱w köör. Kɛ nɛy ti bi a jal kɛ ni kam nath gueel kɛ ni naak kɛ tɔt kiɛ kɛ mɛy. Kɛ nɛy ti bi na ŋi̱eec. Kɛ nɛy ti kɔn in bi te lätni tin lät kä kɛ tetkiɛn kɛ tin yiac kɛ piny. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tin kuany kɛ wäär kɛ tin yi̱n ɣɔk tɔ̱ diaal tɔ̱ kɛ lät ti ci Kuoth kɛ ka̱m na rɛy laap in dieth kɛ na la ram a kämɛ mucdɛ kä rɔaadɛ. And then bia lɔŋ rum yɛn ŋak mi bia wä lat nhök mɔ bɛ wä nhök kä wä nhɔk yɛn kɛl lät yɛn kɛl bia lät kä na. And then bɛ na benefit cit kɔn dee benefit. Kɛ duɔ̱p kɛl kä rɔadɛ ci community nɔmɔ cɛ dee tik. Dee ri li̱w. Gɔaa ni ɣöö bɛ yɛ dääk kä ŋɔak bi ram mi latdɛ wä ben bi ram mi latdɛ ben. Ɛn tuŋ mɛ mi cɔal tuŋ duël gɔ̱rä min kualɛ lotdɛ. Cɛ rɛ mi cɛ gɔaa ɛn tämɛ mi cäŋ lɛ kɔn tëë thil mi gɔaa mi banɛ lät kärɔ̱. Cɛ bia ɣöö nɛnɛ thilɛ kɔn gɔ̱a̱r bɛ kɔn ɣöö nɛnɛ ɛn gɔ̱a̱r puɔ̱nydɛ jɛn. Cɛ ya moc kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi di̱i̱t lɛl ŋu. Mi ka̱n ni di̱i̱t dhi ala kɛ ka̱n ni cak i̱ rɛy tëëk adu kɛ ka̱n ni dap kɛ jɛ. Ŋot di ben la thɔp ala juɔ cäŋ ci gɔ̱a̱r a ti kɛ degree. Thil mi di lät kä na. Kɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ gɔ̱a̱r ti guic ti pek ram ni waandɛ kä ruac kɛ dɛl. Guic ni ciöödu kä ruac. Ri̱w nath gɔ̱rɛ kɛ ɣöö kän Kuoth kɛ moc kɛ muc mɔ gɔ̱r kɛ kɛ ɣöö bi raan rɔɔdɛ lät kä bi gɔl bɛ lät kä. Tha̱a̱ŋ nath la wëë ben la muc kä Kuoth ca bee ɛn raan gɔ̱r pa̱ny kɛ gɔ̱r rɔɔkɛ kä bat mi Kuoth wä rep kɛ muc bi wec lät kä duɔ̱ɔ̱r. Wec la lar kɛ ca lät kä duɔ̱ɔ̱r, lät wec kä duɔ̱ɔ̱r ɣöö ji̱n bi lät bi yiey ku diaal bi kä jak kä thuk kuɛŋ gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö bi wecdun bi ɛ gaŋ kä bi lät kä duɔ̱ɔ̱r mɔ mɛ ba cam. Mi ji̱ käk bia käk kɛ ley. And then ley tɔ ba na luäk kɛ kɛn. Kui̱c mɔ ɛ kɛl mi dee kɔn ŋaŋ nɔmɔ jakä ɣöö banɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ purpose ɛ kɛl iw lot ni teacher, ɛ teacher already. Ustadh Bol ɛ jɛn the same thing, ɛ purpose ɛ Bol. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ gaat tin kɔn in cakɛ ŋi̱i̱c. Cikɛ position ɛmɛ mi ta̱thin ci kɛn ɛ cuɔp puɔ̱th a ŋi̱i̱c ni kɛn ɛ bäl. Kui̱ la ŋot kɛ diw. Thil mi ŋot kɛ diw lot ɣöö di raan dee rɔɔdɛ liak. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ program ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m raan ci succeed thi̱n kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar nɔmɔ ba cam bɛ wec bɛ jakä gɔaa. Ɛn jɛ nɔmɔ lot ɣöö title ɛmɛ, ɛ jɛn title kä ustadh in la ŋi̱i̱c la teacher kiɛ la samari min ku la purpose. Jɛn mi no̱o̱ŋ ruac ɛmɛ kɛ ɣöö bɛ wä lɔcdan. I̱ yɔm wi̱i̱ wä jek ci bi lɛ wä kueth ni ɣä. Kä ci bi lɛ wä lat ni kacdä, kä ci bi wä lat ni kui̱ ŋɔaanidä. Kɛ ɣöö cɛ lar yɛ kɛ ɣöö kä Nuäär mi nhɔk kɛnɛ. Ɛ kɛn ji̱n mi ji̱ waŋ kɛl. Cu waŋdu gaŋ kɛ ko̱r. Mi ji̱n mi̱eŋ cu mi̱eŋdu gaŋ kɛ ko̱r. Mi ji̱n jɔk tak cu jɔk tak rɔ cu gaŋ kɛ ko̱r. A lat kɔ. Kiɛ larɛ läni ji̱ naa. Kɛ lat ba i̱ cu päl bi mi dan lat i̱ bi cu lat cɛ thil ram bi lɛ ŋot gueeri ji̱ kä thil ram bi ŋot lat ji̱ jɔɔr. Kɛ ɣöö ciɛ la na ciɛ ciɛɛr kɛɛl kɛ kɛ kän tɔ diaal tɔ. Rɛy dhɔaar a la bum kɛ lɔŋ ca ka go̱o̱r kɛ ba kɛ lat mi ca kɛ lat ba ko̱r ŋok bia nyieny ni na. Ba i̱ kulɛ luɔth kɛ ko̱r kän ni ci thar a ku moc kɛ ko̱r ɔ. Bɛ kua jɛn la kɛn a nhɔk ni jɛ a lo̱o̱ mi ca i̱ nɛn ba tok kɛ dɔl a naŋ. Kä bi na wi̱diɛn yɛk. Tɛmɛ canɛ share together. Ram mi guic ɛ wä nɔmɔ ciɛ thuɔk bɛ min la ciɛ thuɔk dɛ bɛ duni ku car jɛ rɔɔd bi ram daar guic ɛ la thuɔk bɛ car ko wän kan cop. Kä university mi dee cɔl thin purpose kan kɔn cop i̱ bɛ dhow cäŋ dee cop. Tëëkɛ lät ti ŋuan ti ci kɔn kɛ ben lat mëëdan kä USA. Ti dɔ̱ŋ cä dee cop kɛ ɣän ba la wut mi di̱i̱t. Mi cäŋ ni den dun mɛ cɛ ben cäŋ warɛga mɛ cɛ ben kuɔk thin cäŋ lɔc gan kä kɛ ciek dhɔaar cu lɔcdiɛn cuɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn jɛn kuɔɔk jɛ kɛ kuɔɔk mi bumbum mi diɛɛw jɛ nɛy ti ŋuan. Kä kɔn Nuääri lat dee cä lät ni degree dee diɛɛw jɛ kä nɛy ti ŋuan kɛn kɛn lat nɔ kɛ latdä. Kɛ ɣöö latdä ram ma gaat ti lät mandiɛn. Ta̱a̱ duel gɔ̱rä kä ta̱a̱ lät. Mat lat kɛnɛ gɔ̱a̱r kä lät man gan kä man gan dapɛ. Kɛ kui̱c mɔ lot ɣöö lat mi thar kueer. La kueer nɔ kä te gat buɔ̱ɔ̱rä. Yɔ mi mandiɛn ben bi mandiɛn bɛ rol bɛ kan bä kɔ gua̱a̱th in dan wa lät in la lat kɛ la wa lät kɛ run waŋ. Ni kɛ thaa 7 bi man ni thaa 2. Kɛ thaa 2 wä thaa 3 wä ben cieŋ. And then bi man gan bɛ ben jiɛn bɛ wä lät kɛ jɛn thaa 2 mɔ. kɛn thaa 3 mɔ, mäni thaa 8 kɛ wäär. Bɛ luny jɔk kiɛ thaa wäär ɛ bä thaa gua̱th. Run cä loc jɔk nyɔk inɔ. Thaa gua̱th mi ci gaat ŋal niɛn. Bɛ jɛ kɛ niɛn bä run bä jiɛn bä ba̱ny ni̱n inɔ. A jɛ lat lät kɛ na ka America la ɣöö guɔl na ni rɔ. Mi dɔk ji̱n wut mi ci rom gan ciɛ nhɔk kiɛ ciɛ lät dee dhɔr mɔ dee dak kɛ ɣöö thil gaat thil ram dee gaat luŋ run. Kä thil mi dee dieth gaat bɛ ɣöö gaat mi dee te cakɛ tɛk kɛɛr wut. Thil mi dee rɔɔdɛ lot kɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ wuni ti kuan na lat jɔr kä Africa i̱ ŋu mi thät kɛ na ŋut ën cɛ dee thal. Ya ti cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ Africa ci dee yiëk thal duŋ mi ci ben kä Western world. Mɔ dee i̱ pen thatdä kanɛ ŋa̱c. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö min thät kɛ na kɛ rik ti gööl. Kɛ rik ti thiak thiak. Kɛ ɣöö yɛn diaal lät yɛn. Kä te yɛn kɛ gaat ti thät yɛn kɛ kä. Ci dee mec liep ni ciek kä te mi̱thkun tekɛ thi̱n. Mëë cäŋ ni puɔ̱nydu bi yi thal. Kam naan ŋot ciek jɔɔn mɔ ciek ku ben bɛ latdɛ bɛ ben guic. Kɛ kui̱c mɔ diɛw jɛ ni ɣöö thät na ciɛ duer kä kɔn ji̱ raar. Kɛ cakɔ wi̱c cakɔ ba̱ny piny ci nɛy ŋot kä culture. Culture anɛ danɛ te kɔn thi̱n la ŋɔak diaal kɛnɛ te puɔ̱ny ci te ŋɔak diaal ca lät ca kɛ daak, ca lät ca kɛ pa̱a̱r, ca lät ca kɛ nyuak. This is how it work. Ɛ jɛn bɛ kɛn ɛ jɛn na kɛn ɛ jɛn title nɔmɔ, title nɔmɔ la̱nyɛ jɛ degree mɛ la wut ɛ dan rɛy tɔra nɛ nɛ. Ɛ guɔp ni mɛ diaam ɛ la̱nyɛ jɛ ŋuan mi lual mi la get. Ko jɛn ɛ gar mi car mi col col. Kä gar yɛn ɛ kɛn yal gar mi dɛɛr mi tet cɛn kɛ liŋ dith. Kɛ jɛn kui̱ tha̱t mɔ cuɛ wut ɛ kulɛ lat jɔɔr ko jɛn ni gar mɔ cäŋ rɛɛk la getdɛ. I̱ jɛn nɛnɛ cuer cɛ kɔk kɛ nɔt kɛ juray dee kɛ riel mi yɛ käp däär yɛ kɛɛt. Jɛn lɛ cuer nyin tiit kɛ poor kɛ lɛ mun thok kɛɛt cuer thɔl thɔl kulɛ ja lɛm. An ma wa pua̱a̱ŋ la puɔ̱ny rɔ kui̱ny bɛ ca̱a̱t bɛ guɔp nyaŋ duɔp. Ɣän ci ŋu puɔth puɔ̱nydä. Kɛ guɔp dä mi cäär ɛmɛ dhɔl jɛ ŋuɛn lual ci ciek naŋ ram la get. Gat ga ja̱ŋ yɛ thok kɛ kɔk dɔw yɛ kɔk tha̱a̱n kɛ tuŋ mal ga. Jɛ nɛ jɛ nɛ mɔ kɛn dɛ jɛ. Kä guay tɛ thi̱n ɛ wä wurɛɛk. Lä dɛ la jɛn kärɔadɛ ɛ jɛn ta̱a̱ naan tekɛ kɔn te pa̱ny kuɔth te nɛy thi̱n ni. Ɛn tuarɛ ca kɛn mëë dan kɛ run tëë kɔn. Cɛ kɔ bap kɔn nɛy ti kɔn te raar lot ɣöö lät nɛy mi dan in ci wut dee luɔ̱ŋ kɛ lätni. Ɛ nyɛn mi dan cɛ jiök kɔn wuni ti ci lony dieth. Lun nɛnɛ ɛn duɔɔr di ɣɔn nɔ kä di lat. Di yɛ lat kɛ ŋi̱i̱c jɛ ji̱n. Pa̱a̱t mëë ci Kuoth ya tha̱a̱ny kɛ jɛ to do. Ci Kuoth ja cɛ gɔaa. Ɛn duɔr ci car di yɛ lat. Ɛ jɛn tëëkɛ ŋa̱t tëëkɛ ca̱a̱t mi bä lat yɛ rɛy mɔŋ wä dɛn mɛ mɛ muaŋ ɣä mɛ. Yɔ ku yɛn wä ca̱a̱t kɛ ɣä, kä ku yɛn wä ca̱a̱t kɛ both duɔl, kä yɛn ca̱a̱t kɛ two duɔl, kiɛ bɛl ca̱a̱t kɛ ti ci rɛy ŋä yɛn mɔ. Kiɛ Kuey Lual. Kuey Lual pat wëë la David Kuey Lual bɛ kuamɛ ci yɛn ŋa̱c ɔ. Wut ɛmɔ, wut mi di̱i̱t mi ci na cɛ dhol ŋi̱eec. Cɛ dɔaŋ, cɛ rɔ ta̱a̱, cɛ lɛ ŋot ala ŋi̱i̱c, but ɛ teacher. Mi cɛr mɛ ta̱a̱mɛ. One day, tëëkɛ dhol mi kɔn ŋi̱i̱c mɛ dan. Ni rɛy kɛ lath ni kɛ tëë ŋi̱i̱c ɛ naath thi̱n. Dhol mɔ cɛ ben ɛ kär kär cɛ teacher mɔ cɛ ben jek. Cɛ teacher mɔ cɛ ben jek wut di̱t mɔ cɛ ben thiec cɛ jiök gua̱a̱r di̱n cɛ wä cɛ jiök ɛ tämɛ. Ɣän ciɛ ŋic ci wut di̱t jiök kan ŋic gatdä. Kä ji̱n ŋa? Cɛ wä ɣän ram kɛl mi la your student mi ci kɔn ŋi̱eec mëë da̱a̱. Te di bi rɔɔdɛ lat ji̱. Cɛ wä ɣɔɔ kä lat rɔɔdu. Ci dhol jiök nɛnɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ car mɛ wanɛ wa̱a̱ wä lat yɔ dɔ̱ŋ biɛ ŋa̱c. Ci gua̱n di̱t jiök mɛ lat. Cɛ wä mëë dan tëëkɛ cäŋ kɛl rɛy ŋi̱i̱c di mɛ ŋi̱i̱c nɛy thi̱n kä class ëë te nɛy thi̱n. Tëëkɛ gat mi ca jäk kä yio̱w mi maar nɛy. Ca jɛ kä yio̱w ɛ däman ni wi̱c mi dɔ̱diɛn mi tëë thi̱n. Dho̱o̱l mɔ jɛn cɛ rɔɔdɛ ko̱k thaak. Thaak mi ciɛ kɛ thaak bɛ thaak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wee cɛ rɔɔdɛ ko̱k thaak, thaak mɔ mëë ca bɛ nɛn rɛy kɛ lathä. Ɣän cä tɛt cuɔt ɛmɛ thaak tëë rɛy jiɛpä kä jɛ cä tɛt cuɔt ɛmɛ cä thaak ɛmɔ ca ka̱n ca kual. Cä lath kä jiɛpdä. Kɛ kɔr gua̱th mi tɔt ci dho̱o̱l ɛmɔ ɣän ca thaakdɛ kual cɛ miɛr. Cɛ puɔ̱nydɛ jiäk alɔ cɛ pɔl pɔl cɛ jiɛp ni kɛ thiep cɛ jiäk alɔ thilɛ thaak ŋot kä jɛ. And then cɛ thiec cɛ ka̱n cɛ la̱r teacher cɛ wee dho̱o̱l ɛmɔ cɛ jiɛn cɛ wä la̱r i̱ ɣöö nɛnɛ tëë thaakdä mi ca kual. Ci teacher cɛ wä ji̱n ci rɔɔdu jiɛc. Mëë ci rɔɔdu jiɛc ci ben ci duel ciɛ gäk. Ci nɛy diaal tin kɔn in dhol diaal in te thi̱n ci kɛ jiök jiac rɔ ci nɛy rɔ jiɛc kɔn diaal. Cɛ lar i̱ yɛn pa̱nykun ɛ raan ci rɔɔdu guɔ̱ŋ kä niɛn ɛ wäŋkun yɛn diaal. Cɛ wä kɔn diaal cu nɛy wäŋ niɛn kɔn dhol duel kɔn diaal i̱ te cuŋ te ci jiɛc. A jɛn cu rɔɔdu jiɛc cu rɔ ben cu rɔ jiɛp ni nɛn diaal cu rɔ kɛ thiëëp cu rɔ kɛ thiëëp la jiɛp ram a thiap. Amäni cu ram ni kɛ inɔ. Cɛ wee amäni cɛ ŋäc ci cop kä mëë ci cop kä ci thaak ciɛ jiɛk rɔ jiɛpä dɛ. Cɛ wee mëë ci thaak jiɛk rɔ jiɛpä dɛ cu rɔ kan cu rɔ cɔk cuɔt kä jiɛpdu. Cu rɔ rɛt piny cu rɔ nɛy diaal thol amäni mëë cikɛ thuɔ̱k kä nɛy diaal dhol duel gɔrɔ diaal. And then kɛ kɔr ci rɔɔdu rit. Mëë ci rɔ rit ci loc wi̱i̱ ŋa̱t wi̱i̱ kɔam ni mëë nyuur thi̱n gua̱a̱ ŋi̱i̱cädu. Then ci dhol jiök yɛn nyɔɔr ci dhol diaal cikɛ loc nyuur. Gua̱a̱th mɛ cɛ wee lɔcdä tëë lik lik lo̱o̱ ŋa̱c ni bi ɣä pal. Ɣöö bi la naath ɛn kual duɔ̱ɔ̱r. Cɛ wee kɛn gua̱a̱th mɔ ci na jiök thaak cɛ jek. Ŋak ɛ ber kän thaadu cɛ wee ci dhol wä ben cɛ kam thaadu. Cɛ wee mëë cɛ thaadu jek ci dhol rɔɔdɛ rit kä ci gua̱n di̱t ɛmɛ cɛ wee ci rɔɔdu jiɛc ci loc kä blackboard ŋi̱i̱c ina. Ci ruac thɔɔk guam cɛ wee thil ram mi ci lar kä ni lar raan ɛ ɣöö nɛnɛ thaak ca kual ŋak. Kä ji̱n kä ni jakä ɣöö ba ŋa̱c nɛy kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ɣän kual thaak ɔ. Cieŋ ëëdan cɛ lar cieŋ ɛmɔ ci buaarä mëëdan ëë da̱a̱ poc kä amäni ji̱ dhɔaar a ciɛ kum. Amäni mi ciɛ tɛmɛ thil ram mi ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ thaak cɛ kual. Cɛ gua̱n di̱t jiök i̱ thor nɔmɔ tëëkɛ mi dee ŋa̱c thi̱n. Ci gua̱n di̱t jiök ya, I remember that day. Cɛ wee cɛ tuɔɔk puc. Cɛ lar kä ɛ jɛn dhol ɛ kual thaak. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn gua̱n di̱t ɛ min dee lari. Ɛ täämɛ ɣän cä ben ɛ lɛ wä ba teacher kä cɛ rum ɛ teacher cä tuɔɔk ɛ lɛ wä ba teacher. Mɛ nhɔak ɛ ɣöö ba ŋi̱i̱c ba teacher kɛ jɛ, ɛ ɣöö ram mi ŋi̱i̱c mi la teacher jɛ la thuɔ̱k la jal lät ɛ cäŋ ɛ pan. Duŋ mi ji̱ ŋɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn ɛ ciɛ ji̱ ram mi ŋi̱i̱c ni dho̱ri ti gaat ti kul ŋi̱i̱c ni kɛ ciaŋ. Ciɛ lɛ piny nhiam nath. Ɛn täämɛ dee ŋa̱c jɛ ram mi wään. Cäŋ ni gɔl cɛ da̱k gɔl mi cuɔm ko̱ dee history mi dee ŋot kɛ mi jälɛ. Mi lɛŋ jɛ. Kui̱c mɔ ci lɔcdä ci tɛth. Ɣän täämɛ ca teacher. Kɛ example i̱ dan i̱ ci nyuɔth nɛy. Ci nɛy ŋi̱i̱c agɔaa kä ci nɛy nyuɔth example mi gɔaa. Ciaŋ thiɛkä. Mi luɔthkɛ mi ken ram mi dan i̱ kual thaak ken i̱ lar na. Kä kan i̱ ŋa̱c ina. Kä kɔn diaal thil ram mi ciɛ ŋa̱c i̱ ŋa kual thaak ram mi ŋäc rɔ kä rɔadɛ ɣän kä rɔadɛ kä ɣän kual thaak. Kä ci thaak kiɛ mi jek jiɛp bä dee ɣän ŋäc rɔ mɔ cä thaak cä kual cɛ wä thɛɛr radiɛn mi ŋäc i̱. Ɛn dhɛ rɛw rɔ ji̱n diɔ̱k dan ɛ Kuoth. Kɔn dan diɔ̱k. Cɛ wä ɛn täämɛ nɛmɛ ca example cä kan ɛ ram mi ŋi̱i̱c ca ŋi̱i̱c nɛmɛ ca teacher. Kɛ ɣöö example i̱ dan cä bi puɔl lɔr ba. Nɔmɔ story nɔmɔ bee kä ram mi ŋi̱i̱c mi ci na ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ram mi cɔal teacher gua̱nh diaal la ja tiɛm kɛ lɛɛr. Rɛy lät ni tëë kɔn tëë cɛ la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn mi lar jɛ ɣöö dɛy locni kä kɛ ɣöö yɛn pa̱nykun. Cɛ rɛ mi ca kɔn lar thaar kiɛ thaar a jɛ. Yɛn pa̱nykun yɛn dhɔl tëë kɔn tëë jäl kɛ nɛy rɛy dɔaar. Ci riwdun diaal ɛ doctor, ci riwdun diaal ɛ pastor, ci riwdun diaal ɛ teacher, ci riwdun diaal ɛ engineer ni. Gua̱nh ti nyin ŋuan cia wec ɛmɛ cia käp. Kɛ yɛn dɛy luɔny ti ca ŋi̱i̱c ɛ lony. Kɛ pɛl kɛ ŋäc ŋɔaani kɛ gɔ̱a̱r. Ci di̱t gɔ̱a̱r, di̱t ni ca ŋi̱eec kɛ ciaŋ pɛlä. Kɛ nuɔ̱n ɛnɛ bi raan rɔɔdɛ luɔ̱ŋ mi ci cuɔth rɛy rual rɛy riɛkä. Bɛ te mi tiim kä te kɔn te ca ŋi̱i̱c rɛy dɔaar rɛydan. Bi rɔ luɔk kɛ dɔɔr rɛydan, dɔɔr mi duɔ̱ɔ̱p dɛ kɛl kä rɔaadɛ. Duɔ̱ɔ̱p rɔ diɛn ɛ kula duɔ̱ɔ̱p Dambal, ɛ tiɛw kɛɛrɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn riɛk nhiam mi ci cuɔth kɛ jɛ ci luny jɔk. Duɔ̱ɔ̱p kɔc jɛn ɛ kula duɔ̱ɔ̱p ɛn la duɔ̱ɔ̱p ɛ bɛ kɔn kä duɔ̱ɔ̱p kɔc cioku ŋot ɛ bä thiɛk. Thilɛ mi dee gɔaa thi̱n, ɛ jɛn nɔmɔ diɛw jɛ ni ɛ kɛl mi dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn that story ni mɛ mɛ pay kuɛnɛ. Ɛ diɛw jɛ ti ciir ɣöö bia ti ciir gɔaa. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ti la kumi. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ man gan, man gan. Ɛ wa cɛ gaatkɛ cɛ ka lat raar, cɛŋ te gaatkɛ, cɛŋ wän kɛ gaatkɛ. Mi ci wut dee tuɔk kä ɣöö lär gaatkɛ lär la ciek kɛ mat kɛn gaatkɛ. Mɔ bi gaat tɔ bikɛ duth wän mɔ puc kɛ kui̱ kɛ ɣöö kum mandiɛn kɛ. Kiɛ mɔ bi kɛn päl ɣɔ̱ŋ wanɛ mɔ jɛ ɛn mɔ la tëë rɛydan. Min dan in di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ, title dan in ca ka̱m ji̱ raan tämɛ. Te kɔn kɛ title mi ba i̱ cɔl i̱ pastor, la reverend. Rɛy duël gɔ̱rdan te rɛydɛ kɛ pastor ti ŋuan. Rɛy duël gɔ̱rdan te rɛydɛ kɛ general i̱. Kanɛ kulɛ ŋa̱c kɛ general da̱ŋ di, ɣän ŋa̱c jɛ general kɛ la Dɛŋ, lɛ cot ric. So Dɛŋ ɛ ram kɛl mi general kä kɔn. Dɛŋ, dhol an dhol ci yɔl mɛ. Ram kɛl mi general. Mi te rɛydan kɛ general kiɛn kan ŋa̱c kä diɛw rɛ kan thi̱n. Ɛ example kɛl mi dee kɔn jak ɣöö canɛ rɔ ŋa̱c bä te kɔn canɛ general canɛ kɛ produce. Kɔn kɛ pastor ti ŋuan, te kɔn kɛ PhD ti ŋuan ti ci bä raar ti la doctor. Rɛy wec kä kɔn ɛn wanɛ, amäni Australia, kɛ amäni Europe. Kɛn dee jiɛn dee tɔ̱, dee walɛ tɔ̱, kɛ dee len tɔ̱, cikɛ rɔ kuay. Ɛn mi luɔtdä kɛ kui̱ kɛ pa̱nykiɛn, ciɛ kɛn bia gɔ̱a̱r kärɔ, bi gaatkiɛn gɔ̱a̱r, kä bi gaat gaatkiɛn wa gɔ̱a̱r, kɛ ŋu kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ci wee daat. Mëë bumɛ tet, ɣöö rol mi naŋ naath in wec mi duɔ̱ɔ̱pdɛ kɛl, kä ca go̱l ɛ pääm. Kä tharɛ a kɛn kula gua̱a̱ndɛ na kään thi̱n, te ni jur ti ŋuɔ̱k kɛ ni te nath thi̱n. Kɛ ɣöö mi ca tetdu nɛn thaak ba tetdu ŋuɔ̱k kɛ kui̱ kɛn käm ni raar. Te dee raan nyuur rɛy juaacni ni kɛ ni wäärun. Kɛ ɣöö go̱o̱r ram mi naan bɛ näk kɛ mɔ bɛ i̱ näk kɛ jɛn i̱ ca raan i̱ ca ŋuɔ̱c. Wec ɔ mëëdan i̱ ci Kuoth kɔn naŋ thi̱n ɛ Kuoth ɛn ɛ naŋ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn di̱m ɛ puɔ̱nydɛ jɛn rɛy diet Ŋundɛɛŋ mi la ja cɔl ɛ rɛk pat di̱m. Rɛk pat di̱m mi lo̱k cuɔɔr ɛ jiɛɛn. Mëëdan i̱ canɛ cuɔth thi̱n. Kɛn wun tëë di̱t tëë kɛɛl, tëë kɛ kɔn kɛɛl, mëë ci riɛk di̱m mëë ci di̱t. Cu kɛ riet mɔ, cu kɛn ɛ tim special kä Moses Malou Rut. Cu ɛ kɛt. Kɛ juc jɛ dan i̱ juɔc kɛ kɔn kɛ pay bädäk kɛ 92. Mëë nak kɛ gat, gua̱n di̱t ëë dan ëë la wut thieen ni mɛ. Kɛn dhol ci nyan mëë dan. Ɛ jɛn ruac mɔ cuɛ lat. Luɔt ɣöö mi dan kul ti thi̱n kä di̱mɛ kɔn canɛ ben ɛ gɔaa thilɛ riɛk ti ŋuan ti ci tuɔɔk, ti ci kɔn naak. But te riɛk thi̱n kam bucni kɛnɛ dhuakni kɛ dhuak kɛnɛ bär. Lat ɛn ɣöö ba puɔth tetdädun. Ce̱tkɛ ciötdɛ mɛ mi kualɛ cɔl te mɛ proposal. Ɛ gift ɛ muc. Mëëdan cä dee jiɛɛn kɛ 88. Cä dee ben kä Canada. Ruac mɛ yɛn mi cɛ la Solomon kɛ juɔk kɛ pay wä. Cä dee ben kä Canada, cua ben pak, cu ciek ni cu ben lo̱k. Nyi buny cɛ lar ni cɛ bi wä ko diɛw jɛ bi wä cieŋ jiäk. Ko ca wi̱cdi ca lueŋ nuɔɔri tëëk nyam mi tɔt mi go̱o̱r ɛ kuëndi. Jɛn i̱ bi wä päl kɛ nyam ɔ bä wa can. Mä mëë ca buɔ̱t ca päk. Nɛ ci tuɔɔk ɣän mëë cuɔp wec cä ben jɛ kiɛ duerɛ jɛn nyam ɔ kä kiɛ duerɛ, ɛ duerɛ, thil ram mi tekɛ duerɛ kä kɔk. Detention nɛ ci Kuoth ɛ detain kɛ jɛ. Kä ɣöö cien bi ben kɛ 1988 kä Canada kɔnɛ Ga̱a̱c Buth Kɛl kɛ Wäl Gatluak kɛ ŋa. Wäl Gatluak kɛnɛ ciek ni Nyabiey Tɛr kɛ Ga̱a̱c Buth kɛnɛ ciek ni Nyanhial Rɛth. Ŋuan nɛy kä tha̱a̱ŋ nath pa̱r wi̱i̱ tha̱a̱ŋ nath kä na̱k Canada nɛy ri ŋuan. Cua pa̱k kɔɔr yɛn ɣän cua rɔ jek ala ɣöö ca ram mi thil luɔt kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ ciaŋ rol bucni bumɛ tet. Kä te tet kɛ gaat ti ci cu thil mandiɛn. Mëë cä car mëë kulɛ ben ɛ bä rɔ involve bä dhol bä kɛ naŋ raar. Mi la cual kɛ nuɔɔri i̱ cu ŋak i̱ cuɛ nhian kɛ käp. Ɛ kap nhian i̱ kɛn buɔ̱m lɔaac ciën wä ni kɛ bä wä luny jɔk i̱ bä tek kɛ ŋa̱c jɛ wä jiɛkɛ. I̱ ben dhop ca luäk ni nyin ŋuan i̱ gua̱a̱th mɔ ɛ very serious, but mɛ guɛy jɛ ŋu mi dee lɛl. Kɛ ɣöö gua̱a̱th muc ni mëëdan ëë ci Kuoth ɛ ka̱mä kɛ mëë cɛ ka̱m kɔ kɛɛl. Kɛ ɣöö dee mi camä dee wä jek kä dee gaat kä dee kɛ wä la̱th duel gɔ̱rä cɛ pak. Cɛ te kä Addis Ababa kɛ yio̱w ti thil. Te la cam ni da̱a̱ bo̱o̱k kɛ cäŋ kɛl kɛ ti in lual. Mëë cɛ ben cɛ go̱r ɣän bä involve bä volunteer. Ŋuan ɣöö bä na luäk dhen ɣöö bä ti lɔr ɔ baaŋ nɔ. Luäk idan i̱ luäk ina mëë cä involve ni kɔn i̱ Bol Kiir Diɛw. Kɛ duɔl ma ŋuk ɛ Puɔc Wakua. Luäk mɔ ɛ jɛn caadɛ cu Bol Kiir cuɛ dhol cuɛ kɛ naŋ. Cakɔ pak kɔn gaat da̱a̱n diɔ̱k cu mac kaaŋ rɔ matdɛ. Cua dhol wä tuɔk mi ŋi̱i̱c kɛ kä Itɛŋ. Cua kɛ lɔ duɔth kä Addis Ababa, cua lɔ involve dhol tëë kɔn dee la luny jɔk. Kä raat kɛn tëë bä raar kä mi la cual i̱ Damidul. La ka wa receive bäkɛ nööŋ UN bäkɛ ja̱ ba kä bɛ luäk bäkɛ luɔc thok ba kɛ luäk cua volunteer mi gɔaa. Kɛ ɣöö ciɛn volunteer mi go̱o̱r ɣöö ba kä ka̱m duɔ̱ɔ̱r raan. Ɣän volunteer mi luakä ni yiey ti diŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ my volunteer ci Kuoth cɛ program mi jakä ɣöö bɛ lät gua̱a̱r cɛ ŋäc dan ci gaat mi cikɛ luny jɔk. Mëë cikɛ rɔ rit kä Kuac Lual Thɔɔr, cikɛ rit kä Akobo, cikɛ rit kä Jɔkɔw, cikɛ luny jɔk bäkɛ kä Itɛŋ. Kɛ kui̱c ëë ca Itɛŋ mëë ca ben gäk, ca go̱r ba dim ba lɛp, ca ben jek, ɛ ram mi ci involve, ca jiök bi lat ɛmɔ bi handle over. Mëë cä go̱r bä kɛ na ko ba lar gat tëë kɔn cikɛ lo̱k. So cä rɔ jek ko ɣän ɛ ram mi juat thilɛ mi dee lɛl kä Addis Ababa. Gaat gɔ̱r in cɛ bi wä kä min dɔ̱diɛn thilɛ kuɔn bi kɛn cam. Kä ɣän dee yɔ̱ŋ bä ko thilɛ mi dee lɛ luäŋ mi la̱t jɛ. So cä go̱r ɣöö bä dholi tɔ̱rɔ bä kɛ naŋ raar mëë ca program la̱t tëë dee a involve. Kä dholi naŋ. Thilɛ gift ti ca kam mi ti ŋuan ti dee lar ca kam ko ɣän mi cä wä la̱t volunteer. Ciɛn ɛ go̱r ɣöö ba pay raan kɛ kui̱ kɛ bä yio̱w bä kɛ jek. Pay mɛn dee tëë dee Kuɔth mi tëë kɛ mi cɛ kamä. Mi col muc kɛ tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ cä ɣer kä na kɛ la pal na dɔ̱ŋ ka̱n thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ cä kɛ jek kɛ dɔ̱ŋ bä kɛ jek. Kɛ kui̱c mɔ cä lat mɔ cä bä kat mëëdan. Cä nyiŋ diaal cä kɛ jakä bikɛ wä. Ci wecdan ci rɔɔd wä pal piny, which is very good. Mäni mi ciɛn tädi. So muc tekɛ tɛt da̱a̱ Kuɔth. Ɣän cä volunteer, ciɛn pay tuɔk bä volunteer, cä volunteer mëëdan. Ni kä Nasir. Ni kɛ something like 80 puc. Rɔn jɛn bä däk. Ɣän cä volunteer ɛ la teacher, kɔn teacher mi jäl ɣä totor ciɛ mi pay ben jek kɛ wä däk dim. Tëëkɛ ɣä totor jäl kɛ jɛ kɛɛl ni laap. Ɣän cɛ cak la ŋi̱i̱c ɛn duɔ̱ɔ̱r mi lat ɛ la go̱o̱r jɛ. Ɛn ɣöö mi ŋa̱c bä ciɛɛr kɛ na, bä jakä nyuaakɛ jɛ kɛ na kɛɛl. Tha̱a̱ŋ nath ŋuan li̱wkɛ kɛ ŋäc ŋuanidiɛn kɛɛl ci kɛn go̱o̱r ba la nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö kɛn di, kɛn ŋäc ŋuan mi tekɛ ciɛn bi go̱o̱r bä nyuak kɛ nɛy ti kɔŋ. Ɛmɔ mɛ dee raan li̱w jɔ cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ lat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö di ba kulɛ ŋäc nɛy jɛn ŋäc ŋuakɔ. Bɛ duɔ̱ɔ̱r kula laarɛ ba kulɛ ŋäth kɛ jɛ. Ciaŋ mɔ kɛn Kuoth ɛ ka̱m mɔ. Ɣän ɛn duɔ̱ɔ̱r mi cä jek mi nhak kɛ jɛ raan bɛ liŋ la ja lat jɛ. Kä thilɛ mi la ba̱ny jɔk la ja lat kɛɛliw kä ɣöö bɛ nɛy kɔ̱kiɛn bɛ kɛ lo̱ŋ ŋi̱eec kɛ jɛ. A jɛ ŋi̱i̱c in da̱a̱n in ta̱a̱ thi̱n kä my volunteer job. Ëë ci Kuoth ɛ ka̱mɔ. Kɛ ɣöö lät kä diaal tha̱a̱ŋ gua̱nh, ŋuan ɣöö bi volunteer kä duɔ̱ɔ̱r. To serve people kɛ lat di kɔn in dee kɛn te thi̱n kɛn thilɛ payment mi la jiäkä. Ɣän cä volunteer dee wec kä Nasir mëëdan. Then cä ben volunteer kä UNHCR kä ŋa̱t kä Addis Ababa kä UNHCR kulɛ wä tek wä dee dim. Cä ben volunteer dee wec mɛ kä mɛ la cɔal i̱ USA. Dhɔran mɛ ta̱a̱ thi̱n cɔal i̱ Poland. Ko kɛ kɔn ŋä ti jac jɛ kɔn ɛ Peter Ŋuany Machar. So I try to be somebody mi cu learning cu ŋal kan. Lulu cua my permit cua jek kä cua license cua jek kä cua ciek dhɔara. Cua gan kɔr cue nyin kɛ diaal cue kɛ jek wä ni kɔr ko ci kam da ca tëë kɛ gua̱a̱th mi bäär lɔŋ mi cɛ duɔr jek bä ŋi̱i̱c kɛ jɛ. And then bɛ jek bä. Ko jek ni kɔn da̱a̱r kä jɛn gat itɔt kä ci tet itek kɛ gat tiɛn go̱o̱r ɣän ɛn bä lät ŋɔ kɛn bä kɛ päl kɛ kui̱dɛ so mëë cɛ gër cɛ cu ŋa̱c. Cɛ kök thurbil ka la ci ciaar ci dhɔr cɛ rɔɔd lut. And then ɛn nɔmɔ cɛ cu ca lät cu ŋu lɛl cu a lat di kɔkiɛn cua kɛ nyɔk mi kuak lɛl kɛn i̱ dee bä kɛ puɔl ɛn kɛ kɔl a kɛ i̱ thin nɔ. Luɔt cua kɛ cu luɔk kɛ bikɛ permit jɛ kä bikɛ gɛr. Kä mi la jɔl driving school. I become the helper. Tɔtɔ kɛ ti jɛ lat then dodo ti cien tɔtɔ kɛ lät kɔn in yɛ kɔn te cɛ volunteer kɛ kui̱diɛn kä wun ɛn ɛ go̱o̱r jɛ dhɔran. Kiɛ gua̱a̱ ca bi jac cɛ bi to̱o̱l kɛ kui̱dä. I̱ kan lät i̱ kan kɛ lät. Kɛ wanɛ mɔ ɛn wɛy kɛ ɣöö ji̱n bi na luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ something mi te rɛy riɛmdä. Cien kɔk ni jɛ kɛ raan kä cien dɛn ni jɛ. Kɛ ɣöö cian kɛɛliw la go̱o̱rɛ bä raan bä luäk ɛn ɣöö bä volunteer jɛn i̱ kulɛ wä piith kɛ dim mëëdan. Ɣöö it is my up to me ɛn ɣöö bä lat i̱ ca pen ɛ Kuoth, Kuoth cɛ pen wä kä Canada. Dɔ̱ tëë mi lot ɛn kan ŋa̱ny mëëdan tëë mi lot Kuoth kɛ kɔrɛ. Cɛ ben jɔɔc mëë cɛ ben wä kä dimɛ. Ala ɣän kärɔaadä cä bo̱o̱th duɔl cä ben thiec. Cä tuut duɔl thiec ci kɛn nhɔk kɛ wä bi nɛy wä kɛɛl. And then ci gaat i̱ da̱a̱r tɔ̱ jiaak, Jɔ̱ɔ̱n tɔ̱ jiaak kɛnɛ cuɔl diɛ, cuɔl tut. Cikɛ rɔ jɔk wä mat kɛ nɛy, rɔ mat kɛ rɔ nɛy. Ci gaat i̱ cikɛ wä luny jɔk. And then kɛ kɔr ca nɛy jäk kä kuec lual pa duëël. Ci nɛy ben ɛ diɔk mëë ca duël gɔ̱rä ca kɛ rialikä. Mëë ca high school ca lɛp ca kuec lual ca jɛ kuec lual cɛ thɔɔk kɛ college. Tëëkɛ certificate kɛ 2 years. Ca jɛ kä mëëdan te pärɛ kɛ bɛ dhɔl di bɛ wä monitor. Cɛ wä tekɛ on charge. Ca kɛ duɔth kä charge kä camp. Ko camp te lat duël gɔ̱rä thi̱n kä te lat refugee te thi̱n. Lät ti ŋuan ti te rɛydɛ. Wanɛ mɔ kɛ tëë kɔn tëë cä involve bä kɛ lat one by one ko kɛn bä kɛ topic ni by themselves. Mi cä jek bä ruac kɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ bä kɛ lat kɛ gua̱a̱th wä Kuoth wä nhɔk kɛ jɛ. Kä my volunteer ciɛ volunteer lɔr. Ɛ volunteer mi la tekɛ pär dak kɛ ɣän mi cä go̱r bä duɔ̱ɔ̱r lat kɛ kɛrɛw. Ɛ jɛn ɣöö bä jakä bɛ thia̱a̱ŋ kiɛ bɛ pëël. Kɛn kɔn la ti thin tɔ̱tɔ̱ kä my volunteer riwdiɛn diaal. Cä rɛ mi ci Kuoth kɛ poth. Lot ɣöö duŋ mi ɛ wec ɛ tɛm pa̱ny ciɛk yɛn dhɔl ti kuala ruac kɛ kui̱dun ti. Ɣän dee ciöl degree dee moc kɛ doctor ciɛk nɛy tëë ca jakä doctor ko min la jɛ jakä doctor kɛ jɛ. Mi wecdun ɛ ci lät rɛy wec ɛmɔ agɔaa. Mi ci mal ci jakä wä tëë thi̱n rɛy wec ci mal mɔ cɛ succeed. La jam wä kɛ muc kɛ kui̱ mal kɛ nɔmɔ. And then mi tekɛ program mi ci lat kä program mi ci cop kɛ tëëdu. Cɛ tekɛ result, cɛ tekɛ pär dak rɛydɛ. La jam wä kɛ muc. Ciɛ muc yio̱o̱ni ti cam ni kɛ. La jam wä muc ba i̱ muc kɛ degree. Kɛ wä ba ji̱ owner kɛ jɛ rɛy dhɔaarun wanɛ mɔ. Te ci kɔn diaal ɛ kuany, kä ci kɔn diaal ɛ ja̱a̱l, kä ci kɔn diaal ɛ refugee. Mi cäŋ ci kɔn kɛ degree ni banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ciɛ mi mua̱a̱ŋ kɛ thilɛ kɛ gua̱a̱ banɛ kɛ yiath piny thi̱n kɛ canɛ thil wec canɛ a lɔak ciɛ kɛ. Ciɛ kɛ ji̱ Israel, ji̱ Israel mëë dan ni cikɛ dak kɛ ja̱l kɛ dɔrä kɛn. Ca kɛ dee lat kɛ ti cin ti ti ko kɛ tëë kɔn tëë kul wä kɛ ŋuɛn duut. Ama mëë cikɛ wec ben jek. Kɛ ta̱a̱ wec thi̱n rial kɛn ti̱ti̱ mi tëë kɛ kuay ti bi te thi̱n kiɛ gaat gan kɔn. Ko kɛn ti kuan tɛp ti ta̱a̱ pa̱ny bikɛ duɔth la evidence. Mi kɛn technology mɛ mi kɛn lɔ li̱w kiɛ cɛ bi li̱w kɛ kɔran. Lot wä ben nyin kɔn diaal ti bäkɛ nyuɔth. Kä my volunteer. Bäkɛ kuɛn kɛ rɛw diɔk. Te bä kuɛn i̱ dhok dhokiɛn cä bä kuɛn i̱ ciɛw ciɛwkiɛn, ciɛw ciɛwkiɛn tɔ. Bi mɔ rɔ kua wa jiäk la jiäk de kärɔadɛ. My volunteer mëë dan kɛ nhiam ɛ ŋa̱t ɛ helping the returnees student. Te luny jɔk duel gɔrä. Te bä kä luny jɔk kä Ethiopia. Then nɛ jɛn kulɛ wä tekɛ lep duel gɔrä kä dimä mɛ. Then cu nɛ ben before mɛ kä nɛ ni bä ni yuath ɛ cakɔ NCA, cakɔ involve kä bɛ tekɛ mi la cɔal ɛ NCA mi la organization. Ɛ cia liŋ kɛ kɔn nine ti tëë kɔn. Cakɔ NCA, cakɔ settle, cakɔ establish kä Addis Ababa. Cɛ gɔaa cakɔ ben, cakɔ nööŋ, cakɔ ben ja̱a̱l kä USA. Mɛ mëë ci dhɔl ca nɛy bɛ luäk kɛ latdɛ. Cɛ NCA cɛ thia̱a̱ŋ. Cɛ bɛ la organization mi di̱i̱t mi la bɔl ka juɔc kɛ. Ni kä Canada, ni kä Australia, ni kä Europe, ni kä mi la cɔal i̱ kä California, amäni wi̱i̱ni kɔŋ. Kɛ pay wä rɛw la kɔn diaal wee bakɛ yo̱o̱ yuɔr piny. A kɛl mi cä lät thi̱n a la founder rɛydɛ. Kä ɣän ram kɛl mi la counselor kä jɛ. Luɔt do̱r document NCA diaal tëë kɔn tëë lat kɛ jɛ, tëë cup kɛ jɛ nhial, tëë gɔaa kɛ jɛ, tëë tuɔɔk kɛ jɛ, amäni tëë li̱w kɛ jɛ kɛn diaal a ɣän tɛm. Dhɔrɛ wanɛ mɛ. Ɛn raan kä gaat nath diaal kɛ run tëë kɔn. Jɔw daak kɛ cakɛ photocopy kɛn diaal kɛ tɛk. Ram ci mi jiääk lar kɛn a ŋa̱c mëë cɛ lar. Kä cɛ mi gɔaa lar kä ni däkɛ kɛ te nɛn ti ŋuth tha̱a̱ŋkiɛn kɛ tëk kɛn ma walɛ. Nɛy tëë kɔn tëë jak kɛ NCA kä ja̱a̱ bɛ dak. Kä nɛmɛ dak NCA ciɛ dak NCA kä rɔadɛ jɛ dak dan kulɛ dak kɛ dhɔran kɔn Nuääri. Mɛ kulɛ ŋot kɛ kɔn ruac ɛmɛ mi cieŋ walɛ. Kä ɣöö la kɔn a lät ɛ bɛ gɔaa banɛ nyɔk mi däk kɔn ɛ kɔn. Mëë däk NCA ɛ leadership. Mi ciɛ mi däk IO. Kä ciɛ mi däk Anyanya Two. Kä ciɛ mi däk dhɔn Nuɔr mi kɛɛliw ɛ leadership. Kam gar Kuɔth ni da̱ŋ, kam gan gar Kuɔth ni da̱ŋ rɛw. A jɛn ɛ däk NCA mäni mi cieŋ walɛ mäni mëë ci kɔ̱kiɛn cikɛ ben tuɔɔk. So cɛ volunteer enough kä NCA. Mi luni min kɔc kɛ lɔcdɛ, kɔc lɔcdɛ kɛ kui̱c kɔn nɛnɛ document ni kun diaal. Yɛn ji̱ nath ɛ tëë kɔn kɛnɛ kä paal kä wanɛ kä kɛnɛ kä kathini. Thil ram ben rɔɔdɛ mëë moc kɛ liak mi lɛl ŋu jɛn tëëkɛ mi cɛ lɛl. Unless mi ciɛ lɛl bä jɔwdu bä kam raar kɛ kɔr guɔth. Ba jɔwdu ba liŋ mëë ci lat kɛ kui̱ NCA mëë walä. Kɛl min dɔ̱diɛn ɣän cä volunteer kɛ Church of Nazarene. Cä jakä wä piny. Cä volunteer kɛ Sudanese community kä mëë ni wanɛ mëë ca establish. Cä volunteer kɛ Nuer community. Kɔn ɛ Ŋuany Macar kɛ Matthew Dual Lɔŋ. Sudanese community ni mɛ kɛ nɛ Nuer community lät kɛ nɛ kɔn ɛ Ŋuany Macar kɛ Matthew Dual Lɔŋ kä Maine. And then kɛ nɛ ti kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔrɛ, kä Addis Ababa, cakɔ lät, cakɔ mal, cakɔ lät jɔɔl ni kɛ 2005. No, sorry, ni kɛ 1985. Malɛ bi kulɛ ben kualɛ mëë da̱kɛ ni Nasir, malɛ mat kɛ Kɔŋ Col kɛn Nyuɔn Bany. Kɔŋ Col Nyuɔn Bany mëë cikɛ mat. Cu nɛy diaal thi̱i̱ŋ, cu nɛy diaal dual wi̱i̱ män jɛ laap. Cu tha̱a̱ŋ rɛk di pɛn kan bä kɛ tey. Cu duɔth ni rɛk kuac lual tha̱a̱ŋ ni nyɛ la yiëëth kɔ ciaŋ. Ruk ŋu i̱ wä det kɛ wecda mɛ mi kan dieth kuany lual tha̱a̱ŋ. Ɛmɛn kɔn bä ca nɛy dieth thi̱n kɛ ɣöö ciɛ jɛ laap ni kuany tha̱a̱ŋ. Ɣöö ciɛ jɛ laap ni kuany tha̱a̱ŋ. Mëë ca yuɔr gua̱a̱r mi jäl kɛ ga̱a̱ny kaaŋ kɛnɛ ka̱m mil mi te ɣöth may. Nɛ mɛ yuany gat ɣöth may rɛk cu kɛnɛ lia̱a̱p bɛ lia̱a̱p. Thil ram dɔ mac thil nɛy wä yiëë thil gua̱a̱r lac kɛ cu kɛ gaat jɛ laap cu kɛ yu bar wäär cuak rɛk moc amthic. Cuɛ cɔl ko̱ tɔ̱ kɛc. Nɛmɛ ciɛ ko̱ tɔ̱ kɛc päl mɛ joc nɛy bi tec lɔ kan kɔn tuun nya kan dɔ̱ŋ. Ni kän mɔc ni ben mëë jal kɔ lɛm ciri. Tuar mëë kat jɛ mëë jal kɛ lɛm ciri ɛ ko̱r a nyany wan. Ko̱r a nyany wan jal kɛ cɔl dee ni kɛn path a wuni kɛ mɔc ji̱ mac la cɔl lɛm ciri. Kä lɛm ciri bä duŋ ro̱ŋ dee gɔaa la ba mac kɛl kɛ mɔc da̱rä ba rɛydiɛn kulɛ liɔm. Kɛ mɔc jɛn ti ca ŋa̱t ti ciɛ mɔc. Jɛn i̱ kuan a cuath kɛn tic mɛ kua jɛ lam la la nɛ i̱ ciɛ ko̱ tɔ̱ kɛ jɛ joc inɛy. Mëë jal wä kɛ lɛm ciri. Tuarɛ mɛ jɛn tuarɛ ko̱o̱r mat ni mɛ mɛ lat mɛ mat mɛ lät ni kɔn dholi. Arban tëë te ka Addis Ababa. Tëë cuŋ kui̱ SPLA la yuɔ̱ɔ̱p bita SPLA kɛ bä Riɛk Macar kä London cuɛ nɛy ben mat. I̱ ben gua̱a̱th mɛ cu nɛy cu däk piny thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cuɛ kɛ moc kɛ dho̱r da̱ŋ rɛw cu nɛy ti cua a Nyanya 1 cua support, Nyanya 2 cua support, cu nɛy ti cu cuɔ̱ŋ kä SPLA. Kɔn nɛy ti te kä SPLA including me kɛn kɔn nɛy ti kɔn lat kɛ mal. Mal i̱ kuak li cɔl i̱ nyuɔn ba̱ny cuɛ ben kä Addis Ababa kɛn kär bi nɛ kuany nyin kɛɛl. Kɛ kun puɔc kɛ jɔm muɔ̱ɔ̱n kɛ gat i̱ kɔ̱kiɛn. Cua mal mɛ cua bä la̱t mɛ kɔn i̱ bakɛ wä nɛ i̱ kɔn col kä Nathir. Cua wi̱c mi la cɔal Bukteŋ cua käp cua dun amindan cua mal a cua cancel. Kä kɔr ni jiɛn cua kɔ DK wä go̱o̱r ni kä Tanzania ma mëë ci DK cɛ ben kɛ ni Dagaj. Cuk mal mɔ cuk kɛn ben jakä wä bɛ succeed. Cu DK ni jiök in tämɛ cɛ lɛ a time kui̱dun bia wä. A kual lät kä yɛ kɛ ɣän ca wur di̱i̱t mi tëë mi wä tuɔɔk kä cɛ bi lɛ problem. Ko wec la näk ram mi nit mi di̱i̱t a kua wä yɛn pua̱nykun kua duël gɔ̱rkun kua lɔ continue. So cuakɛ la̱t mɛ cuakɛ ɣɛɛ nɔ bɔr kä DK mɔ mi DK cɛ la̱t mɛ cɛ wä jakä gɔaaɛ. And then ci ŋut tuɔɔk ca Nathir ca yɔt mac. Mëë cɛ kɛ pay bä ŋuan ni pay bä ŋuan kä 1988 kiɛ 1987. Kɛ 1988 cäŋ jɛ nar wir bä kɛl. Ca Nathir ca yɔt cäŋ jɛ nar wir bä kɛl kä 1988. Ca Nathir ca däk ca käp. So kɛ däk Nathir jɛn i̱ kurak diaal a puɔt kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuarɛ cɔl ko̱ tɔ̱ kɛc. Tuɔɔkɛ ɛ one of my volunteer mi cɛ volunteer thi̱n puɔ̱ny nɛn Bol mɛ. Kɛn ɛ leader bä ɣän ram kɛl mi la leader thi̱n. Kä jɛn lät mal nɛmɛ la duŋ Anyanya 2 kɛnɛ SPLA. Lotdo kɛn a ɣɔr bala ciɛn kä rɔadɛ nɛmɛ te ni dhol ŋuan tekɛ thi̱n. Kɛn a ɣɔr volunteer ka no̱o̱n baŋ kɛn ɛ positive kɛn diaal. Mi lotdo ti ciɛn tɔ̱tɔ̱ ɣän mi lat tekɛ rɛy wec ciɛn kɛ lät kä refugee rɛy dɔaar. Kɔn ɛ nɛɛ kä tëë kɔn tëë lät nɛy kɛɛl diɛɛw ɛ jɛ. Mi cäŋ cakɔ dak in degree a kan kɔ jek. Cakɔ tin la dee lat kɛ tin la lat kɛ ram mi gat mi ca puɔth mi tekɛ degree ca kɛ lat. Kä diɛw jɛ kɛ gat kɔn tekɛ degree ni. Ciɛ kɛ volunteer ti ti cɛ lat peace between SPLA kɛn Anyanya 2. Since 1995 to 1987. No, since 1985 to 1987. A work 88. A ladda. Kɔn urban student. Even though kɛn tekɛ rɛy mal mëë dan ti against that ko te ni ŋuan ti against. Kɛn diaal luɔt ɣöö lat ɛ urban student mi naan kua la gaŋ ko nɛnɛ. Cu mi jiääk cuɛ lät rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ko muc wä lat. Ba wä kuɛn nɛy diaal tɔ̱ kɛ jɛ. Mëë dan tëëkɛ nɛy ti la ti dee nɛy näk kɛ kɛn. Ti la kän raan ni kɛ ka̱n ka Addis Ababa within kä kɔn kɔ dhol nuɔɔrä. Nɛy ti tekɛ Anyanya 2. Go̱o̱r kɛn wut dee kɛn in dee kɛn kɔn cakɛ rɔ mat ja̱a̱ni. Kän duun amɛ dan jɛn ci ben tekɛ pär dakɔ. Mat dee kula mat kɛ kɔaŋ col kɛn ɛ nyuɔn ba̱ny jɛn i̱ kula thuɔk leth kä nuäär. Kä jɛn i̱ kual käm ni rɛk ɛ nɛy diaal ɛ nɛ kɔn. Lot i̱ ciɛ volunteer ɛ something mi bä ruac thin one day. Ɛ bia liŋ ko tin kɔn tin lat ni kɛ cikɛ nyin ka̱a̱cni. An tëëkɛ ti bia ka̱a̱cni thin kä dɔ̱ŋ. Dee kua̱r ram dee wä liɛŋ liɛŋ nɔmɔ. Kɛn ɣöö ram ciɛl wä ca̱a̱t kɛ dup kɔ̱kiɛn ko ɛn mal ɛmɛ. Ca nyɔk mi kual kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ mal bɛ lät ɛ ɣän mëëdan kɛ ɣöö mi la tuɔɔk kä kɔn. Kɔn nɛy ti ca̱a̱r ti pay cuɔp ti. Duŋ raan diɛn mi cɛ lat cɛ yiey kɛ cɛ kathara di cɛ jɛk cɛ yio̱o̱k kɛ yuuth kɛ jɛ cɛ riɛmdɛ jakä thuk kɛ jɛ. Cäŋ cɛ thuɔ̱k bi waan diaal luɛl luɛl ni diaal bikɛ ben nhial. Duŋ mi ciɛ ɣän ci mal mi dee ben, duŋ mi ciɛ ɣän ci nɛmɛ dee ben. Lät kɛn wen ithɛ nɛy ti cien tɔ̱tɔ̱ tekɛ kɛ puɔ̱nydiɛn iŋu? What is the evidence? Kɛ cɛ liŋ. Thilɛ kɛ full evidence. Nɛmɛ number one kä volunteer kä peace between Anyanya 2 kɛnɛ SPLA. Volunteer rɛwdɛ, volunteer to help the returnees student. Te luny jɔk kä Kuany Lual Thuan kɛnɛ Jokɔw kä Akobo. Then cuakɛ volunteer kɛ bakɛ naŋ kɛ dimɛ. A jɛn dimɛ kulɛ ruac kɛ mɛ kualɛ tekɛ title mɛ. Mɛ kulɛ ruac kɛ thin kualɛ cɔl proposable ko ɛn bi yɛn a proposal. Mi nhiamdiɛn tekɛ diɔk kɛ rɛw ti dee lat kɛ kui̱dɛ. Ɛn proposal ko cɛ dhɔr mi di̱i̱t mi cɔal dhɔr Nuɔrä. Degree ni ŋuan ti bä raar bä kɛ kɛ my volunteer. Duŋ mi kan volunteer mɛ dan. A cɛ dual kɛ dual i̱ dual kɛ nɛy diaal i̱ ba na wä näk kɛ dimɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ thori la̱ny kä kɛ buɔ̱m, kä la̱ny kä kɛ guäth kɛn, kä la̱ny kä kɛ gɔ̱r. Kä cäŋ ɛ cɛ cop kɛ ɣöö nɛnɛ bi na i̱ ba dhol i̱ Nuɔrä ba kɛ luäk. Cu kɛn diaal dik la̱ny cuarɛ gäk kä duëli. Diɛw dee liŋ kɛn a ta̱ŋ a ri̱wdiɛn diaal kɛn dhɔɔl ti dhɔɔl ti nɛy kɛɛl. I'm the only one mi cu stand up kɛ kui̱dun yɛ dhɔɔl Nuɔrä diaal. Ɛn ɣöö bä yɛ naŋ cua tha̱a̱ŋkun jakä lua̱k kɛ kɛ kä dimɛ dee jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ nɛy da̱a̱r rɛw cua kä luäk dee wec kä Addis Ababa. And then cua ri̱wdun cua naŋ kä dimɛ kɔn ɛ bo̱th dul kɛɛl kɛn bɛ luäk kɛn tuut wäl. A jɛn kula pär dak walɛ mɛ rɛy dhɔaaran kɔn Nuɔri. Min dɔ̱ŋ dee kɔn nɛy ri kɔ̱kiɛn kulɛ cuɔp lɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö gɔ̱a̱ran dakɛ. This will be the step in nhiam rɛy tëëkɛ dan. Ɛn ɣöö banɛ tekɛ kɛ degree in ti ŋuan. Ɛ jɛn degree kɛl ɛ kulɛ töör kɛ kɔn. Ɛ la degree Riek Machar kɛnɛ ram ɛ kuec ɛmɔ. Nikɛ kɛn 90 ni tëë kɔn. So mɛ jɛ ben kä 200 ni mɛ te pa ma 2000 ni mɛ. Ci degree de ciɛ pɔk kɛ ɣöö di canɛ kak mɔ canɛ jakä pur ca jol ca wi̱i̱dɛ gɔaa ca pur gɔaa rɛydɛ. Mëë dan ni canɛ dup canɛ kɛ ben jiɛk canɛ to̱o̱r raar. Duŋ ti dee dan kɛ ɣöö duŋ mi kän kɔn dimɛ duŋ kän kɔn ca bɛ gɔaa. Kanɛ lɛp kɛ lɔc puɔth mi kɔc kɔc. Thilɛ gua̱n dee ni jiäk dup dee duɔ̱ɔ̱p a buny dee gäk a buny thi kɔn dee ben. Mëë kual lɛp duɔ̱ɔ̱p buny ni ɣöö canɛ te canɛ involve thi̱n. Ci nɛy ti ciɛɛri ca ŋa̱c Sudanese gɔwkɛ. Cakɛ wec mɔ cakɔ lat kä ɣöö ɛn lɛp kɛɛmä tëëkɛ benefit. Mëë ca dimɛ mëë ca lɛp ci benefit la buny a jiäk kɛ rol buny ni dak mi ca mɔ thi̱n ci kɛn a jiäk. Ca duɔ̱ɔ̱p mɔ ca lɛp go̱o̱ŋ kä kɔn diaal. Canɛ cuɔth canɛ duɔ̱ɔ̱p ma yal jakä duɔ̱ɔ̱p kam jiök kɔakɛ nɛ nathɛ. Ji̱n thi̱n run waŋ ni cak däär canɛ wä kä ma yal canɛ wä kä mi la cɔl i̱ Kakuma mɔni mi canɛ baŋ diaal canɛ kɛ wä jek. A ji̱n duɔ̱ɔ̱p di mi lɛp duɔ̱ɔ̱p mi lun ɛn wä dee raan propose da̱a̱ kac. Ɛ kɛl. Rɛwdɛ kä tin kɔn la kɔn ruac tin ciek history kɔn la kɔn ti la kɔn ga lat kiɛ ciek ti la latdä. Ŋot dee jak wä bia propose kɛ duŋ rɛ kɔn guak kɛl mi nyuur kɔn thin. Ciɛ ta̱a̱ mi ci Kuoth kɔn kam online. Tin kɔn lat kɔn liŋ a gua̱n diaal kä nɛy ti kɔn te kɛ access. Mi thil i̱ duɔɔr bä ŋot a bikɛ liŋ kɛ ɣän telephone te jɛn ci duɔth ala luäk. Luäk kɔn ni wec kiɛ liŋ naan rɔ. Cɛ thil gua̱a̱th nyuurä kɛl ni ɛn lecture puɔ̱ny ni jɛn. Thop jɛ kɛ online. Kɛ ti lat ti kɛn diaal ɛ lecture right now. Kä yɛ ram mi kui̱c kɛ bɛ rɔɔd li̱k dun mi kui̱c kɛ bɛ ɣɔɔ dee mëë dan wal ni ŋak kɛn ŋak cɛ liŋ kä Bol Bol. Ŋot bä mɔni kɛk ila lɔ wee cɛ kɛ ram dut kɛ kuël mɔni kɛk kä jɛ. Ɛ jɛn mɔ. Nasir diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Nasir Formation. I'm the founder of Nasir of SNCA. I'm the founder and I'm the founder who found NCA. We need kä Addis Ababa. Cakɔ ben kɛ jɛ kɛ toor mɔ mi cakɔ no̱o̱ŋ USA. So ci dhol i̱ gaat i̱ tëë la ŋuɛ̈ni tëë kɔn i̱ kɛn bɛ lat ca jakä thiɛŋ. Mi cäŋ lɛn i̱ dak ɛ dee raar i̱ dupiir cɛ lɛ a wun ɛnɛ i̱ tëëkɛ mi cakɔ dui̱r thi̱n. Luɔt wun ɛnɛ kuɛ put yaŋ. Kuɛ däk dhol i̱ Nathir ɛn ɣöö bi ɣɔw thil mi bi kɔn luäk. Kä täämɛ cäŋ ni tëë kɔn dee ci duɔth mëë ca ben da̱a̱k NCA diɛw jɛ kui̱ kɛl cɛ riaw. Kä kui̱c nɔŋ tëëkɛ ti tɔɔt ŋot thi̱n ɛn thilɛ ɣöp kä thilɛ mi lɛl ŋot ŋa̱cɛ ji̱ thi̱n. Mi kɛ ti ŋot kɛn yio̱w tɔ kiɛ ca kɛ da̱a̱k. Kiɛ ca kɛ kɔk thurbiɛli ɛ nɛy tëë kɔn ko tëë riet mi cä lar. Cä la duɔl ma ŋok ma yian mëë cɛ duɔth la secretary kɛ dääk i̱ ci na dääk rɔ. Ko duɔl ɛ one of my friend ma nɛy muɔ̱ŋ kɛn ɛ Lam Nyagak. Cä kɛ jiök i̱ yɛn cä Lam cä ŋa̱t i̱ cä duɔl jiök i̱ duɔl ɔ cä jiök kɛ ni̱n tëëk ti a beni. MCA mɛ mɛ canɛ däkɛ. Yio̱w tɔ̱ ci duɔth tɔ̱ kɛ yɛ. A ji̱ secretary diɛn walɛ. Cä jiök kɛ ni̱n diɛn ben cäŋ dan walɛ wä thuk kɛ lia̱a̱. Nɛy ti tɔt bi duɔth. Kiɛ ram kɛl bi lɔ duɔth ɔ yio̱w tɔ̱ bɛ kɛ lɔ kan la personal account. Ti ba cɔl i̱ account ŋak bi gaat kɛ jɛ lɔ jek kiɛ cɛ li̱w bi gaat kɛ lɔ kan. Ba kɛ lɔ change kɛ ciötdɛ luɔt ɣöö canɛ thil yio̱w ti ba lɛ duɔth. Cu duɔl yan ji̱ ti piny jɛn cä duɔth pal nɔmɔ bol i̱ ciɛ dee la. Cä jiök mi wee te bɛ te ciɛ liŋ i̱ biɛ pat. Ɛn täämɛ we are too close kä yio̱w tëë kɔn tëë ci duɔth kä NCD. Mi kɛ yio̱w ti ba lɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ cakɛ bi lɛ duɔ̱ɔ̱r. Dhɔ kulɛ jɔɔc kɔn täämɛ nɛy ti kɔn ci ŋot tëë la cuŋni tëë lat kɛn say ci kɛn diaal ɛ ŋot ɛŋuan. Kä ci nɛy diaal ɛ ŋot puɔ̱ny NCA ca päl tha̱a̱ŋ nath tɔt. Kɛ tha̱a̱ŋ nath tɔt tɔ̱ kɛ kɔr gua̱th dɔ̱ŋ bikɛ lɔ nyieny gua̱a̱dɛ kiɛ dɔ̱ŋ bikɛ rɔ lɔ mac gua̱a̱dɛ. Bi gaat in buɔ̱m buɔ̱m kiɛ ram bum buɔ̱m ci buɔ̱m tetdɔ. Yio̱w ti bikɛ lɔ pɛn tetdɛ dee bakɛ lath kä mi la cɔal account dɛ. Bikɛ personal account ciɛ bi ŋot ala ɣöö yee duundan kɔn gaat nath tëë kɔn tëë duɔl kɛ yio̱w tɔ̱ kɛ rim kɔn. Namɛ cɛ la duɔl mɛ ŋu kuay la lar la lo̱k ciök namɛ ciɛ wä jɛ ni ben ni i̱ cɛ ben kä ni ben duun wä bɛ ben. Irun ciɛ kɛ duɔl mi wee wä te thi̱n bɛ ŋa̱c ruac mɛ bɛ ŋa̱c ruac mɛ ci bol bol lar mɛ dan. Ɛ jɛ nɔ. Dut nuni nɛ kɛ my volunteer to diɛn ɛ Church of Nazarene. Kɛ 95 mëë cä cop wi̱c mëë cä bɛ lät jɔɔt ko te kɔn kɛ rik lueer ni kuoth ni mëë ba dee wec kä dimɛ. Ci na nyi la nath nyieny kä Christmas time kɛ ɣöö bɛɛr a jɛn bi kɔn wä nhiamä. Rɛwdɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat nuɔɔr juɔc kɛ rɔ rɛy lueer ni kuoth ni te kɛ gak gaakni. Ba nɛy tɔ joc ba nɛy tɔ lɛ joc bia luɔth rɛy luaak. Ɛ jɛn ɛ ku lueek ti ŋuan ti jakä wä bikɛ te thi̱n kä cu tha̱a̱ŋkiɛn cu thɔaar ciɛ kɛ koth. Cikɛ thok gua̱a̱th mi dee raan lɛ nyuth thi̱n ɛn mëë cä ben ɛ cä nɛn. Cä go̱r bä lät ɛ bum cä lar ɛ ɣöö ɣän puɔ̱n ɛn bol ɛmɛ. Ɛ ka̱n kɔn ben cäŋ wa wä cuɔp dee wec kä gua̱a̱th wä na thi̱n ɛ mi tëëkɛ mi wa nööŋ. A tëëkɛ mi la jiɛk jɛ cäŋ bä duɔ̱ɔ̱r jiɛk bä nööŋ ni kɛn duɔ̱ɔ̱p wec da̱a̱n ɛmɛ. Ni kɛn duɔ̱ɔ̱p Gambɛl na bɛ wä ni kɛn kä Nathɛr mɔ kä bɛ wä ni kä Malakal, Upper Nile. Ko tëë kɔn dee la nööŋ mëë dan gat kɔn tëë nhiam la kɛn diaal wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Jubɛ wä kɛ waw. Diɛw jɛ mi cɛ bia kac kä wayɛ kac kä bia päl kä. Kɛ 8 kɛ 95. Cä luaak Kuɔth Nazarene ca kɔ jɛ kä jɔk. Kɔn nɛy tëë kɔn i̱ cuk kä puɔl lɛn gua̱a̱th kɔn i̱ ŋuany Macar kɛ ji̱ dhori kɔ. Ca kɔ luaak mɛ ca kɔ jɛ kä jɔk, ca kɔ jɛ kä tetdɛ Michael Teny Gatkeek. Kɛnɛ Nyaŋuut Tɔŋ kɛ mi yɔŋ dhɔr kɛ Malɔw Rut. Kɛ ɣöö kɛ gat ti̱ti̱ ca kɛ juɔc raar. Gat ti buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn rɛy lueek kuɔth ni kiɛn. And then ci gat cikɛ ŋu lɛl cikɛ jal cikɛ wä kɔr i̱ bär. Guɔ̱ɔ̱r kɛ ni bär kɛn gat mi la cɔal i̱ Kɔth yɔl i̱ a Kɔth yɔl i̱ ŋu. Mëë cakɛ bi rom kä Addis Ababa ci lɔcdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ piny ku bär lɛ tɔ̱ɔ̱c nhial wä ni laŋ rɛmni. Ku lɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ cual piny. Kä wa lat kɛ ni luaak Kuɔth kɛl ɛmɔ. Cä lath lɔcdɛ ka̱n lar kɛ mɔni mëë cä ben puc cä luaak mɔ. Cä tuɔɔk ni Addis Ababa mɔ mëë cä ben wi̱c mëë cä jak wä ba jak. Cɛ Kuoth bi rom kɛ wut mi gɔaa mi pastor mi gɔaa. Then cɛ jak wä bi luaak Kuɔth wä tɛ luaak Kuɔth wä Nazarene. Mi cäŋ bɛ lɔ tekɛ ti jiäk thi̱n ciɛ cɛ lɛ lat dɛ kɛ wä mëëdan. Duŋ mi ciɛ wä nyin kɔn kɔn nuɔɔr mi cäŋ ci wä lät ti duɔɔr agɔaa kɛ lɔcdu kɛɛliw. Bi mi jiääk mi piɛ bändä kɛ wä te kɔr kɔn kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti jak yak ti la gɔy ɛ pen wä. Täämɛ luaak Kuɔth Nazarene mɔ kä na kä boc la cɔal Gambɛl täämɛ dee te ni college di thi̱n. College luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë naŋ luaak Kuɔth mɔ kɛ jɛ kɛ ɣöö ba moc kɛ college. Kä ci kɛn ɛ liŋ ni la thuɔ̱k. So mëë gua̱a̱th ëë dee ŋɔak kulɛ rial kä ciɛ kɛ mun in da̱a̱n ca kulɛ ŋun. In ca rɛɛt kulɛ lät kä tiec ɛ tämɛ ɛ nɛy diaal in ŋuan. Ŋuɔ̱n jɛ kɛ ɣöö dee kɔl ji̱ dee la̱t thi̱n. Mëë ci Nuääri jɛ nɛn kä ɣöö kɛn la kɛn mi gɔaa, mi ci gɔaa, mi cɛ gɔaa an duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Ba cu däk kɛn cä ta̱a̱diɛn kɛ luaŋ. In la kac rɛy kua̱n mi tekɛ liɛth. Bɛ cu yar bɛ lä jikä. So mëë ca nɛn ɣöö luaak Kuɔth ci la̱tdɛ cɛ gɔaa ca kuäärɛ ca tɛr. Kɛ ɣöö duŋ kuäärɛ nɛmɛ rɛy dhɔaaran. Cɛ lät kɔn diaal pen wä nhiam. Kä bɛkɛ pen wä nhiam amäni cäŋ kɛl. Mi ci kɔn lɔcdan bi pal piny a banɛ kuäär a banɛ lat ɛ päl. So ci duŋ kuäär nɛmɛ cɛ luaak Kuɔth nath rin kɔl i̱ jɛ dan i̱ dee naŋ cä la̱t cä rialikä. Ca luaak Kuɔth ɛmɔ ca ko̱r wä tɛr thi̱n, tekɛ ŋaŋ nɔmni, ci naar wä gany thi̱n, ci warɛgani ben kä Kɛn City in ku la headquarter. So ca jiɛk ɣöö kɛ nɛy ti ci rɔ luäŋ. Ɛn thɛr ni ɣöö nɛy ti kɛ nɛy ti ca rɔ luäŋ. Kä ba kɔl i̱ kulɛ naŋ di. Kä mɛ kuk rɔ lɔ, mɛ kuk lɛ nyieny thi̱n kä nak rɔ thi̱n. So ca kɔl i̱ jɛ dee wä, ëë dee na kula jakä ni kä Waw, jakä na ni kä Jubɛ bi na ben gɔ̱r thi̱n. Kɔl i̱ nath rin ca nyɔk mɛ kuɔc kɛ jɛ thi̱n cɛ drop down. Ɛ dueran. Nɔmɔ kɛl mëë cä promise bä naŋ cä naŋ puc ni kɛ ruɔl i̱ dan ëë bɛ wi̱c ɛmɛ. A lot ɣöö kan ben baŋ wi̱i̱ luɔt juac. Kɛ kɔrɛ ni kɛ jɛ that year cakɔ mi la cɔl Sudanese community cakɔ ben form kɔnɛ Peter Ŋuany Macar. Kɛ dhol nyam nyam ni kɛn gat mi cɔl a Buɔc. Kɛn gat mi cɔl a Angelo ti dhol a Colo ni. Kɛ gat mi cɔl James. Kɛ Mai, kɛ Matthew Dual Lɔŋ. Ko Matthew Dual Lɔŋ dhol mi tɔt ti kɔra. Kä lɛ ni program ti kɛn kɛ jɛ ko kɛn kɔn ni ci Portland jaj. Cakɔ kɛ gat cɔal Jim, cɔal Ben Jim. Cakɔ ŋa̱t nɔmɔ cakɔ lat. Ca kuany la deputy kɔr chairman. Ca gat cɔal Angel ca kuany la chairman. Cakɔ Sudan community. Cakɔ develop. Cɛ lɔw kɛ bylaw, cakɔ wä order ni kä Midwest. Kä Sudan community mi dan i̱ ca yiath piny in Nuɔri. Tëë dhol mi cɔal Bol kɛ wukit i̱ dan cɛ jɛ kä tɔ̱tɔ̱. And then ca kɛ ben guic ca kɔ bylaw kɛ ca kɛ ben draft. Mɛ mi cie wal Sudanese community jan thin lɛ dee, I'm the one of the founder kä Portland wanɛ. So ni kɛn gua̱th mɛ cakɔ Nuer community cakɔ yiath piny, cakɔ wut mi la cɔal Paulo, mi cɔal ŋa̱t, i̱ cot ilɛ ruec. Cɔ Nyalat. Cakɔ jakä kuäär ca mëë nhiam ɛ kɔn kuany. Kɛ kɔrɛ mëë cɛ ben jiɛn cakɔ kam Matthew Dual Lɔŋ. Then jiɛn kä Dual Lɔŋ cakɔ kam wi̱i̱ Yual Dak kɛ mäni mi cien tämɛ ŋol thi̱n ɛn, mɔ mi ci gaat kɔ jɛ lɛ guäl lɔ. Cɛ lɛ lat ɛ kɔ ci nɛy rɔ ta̱a̱y. Ci nɛy lɛ ŋo̱o̱ thi̱n cakɔ tuɔɔk kɛ kä gɔaa kɔ bi kɛn kulɛ continue. Kɔ bi Nuer community bɛ ŋot lät thi̱n kä bɛ tin kɔn program la tin la tuɔk. Bi kɛn ŋa lat ciɛn tɛm kan thi̱n kan ni lät dɛ bä. Number bä kɛl yɛn, ya, number bä kɛl jɛ Nuer community. Number bä rɔw diɛn in ku la the last one ciek mɛ moc kɛ dɔal diɛ ti nɛy di dɔŋ biɛ ŋa̱c ɣöö. Degree dɛ mɛ dan cɛ cɔl i̱ ɛ ŋaŋ nɔm. Ko ɛ ni ciɛ degree mi gɔaa. A jɛn kɛl mi kulɛ ruac kɛ ɛn ta̱a̱ pa̱ny ko mi wa̱a̱ wä la nɛnɛ ɛ Bol ɛ purpose ɛ Bol cɛ ben thuɔ̱k nɛy kɛ PhD degree ɔ dee kulɛ thuɔ̱k nɛy ɛ moc ni kɛ tiaar. Cɛ cɔl ɔ ruɔdɛ ɛ ŋaŋ nɔ kɛ ɣöö ciɛ degree mi bä lɛl duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö di. Jiäk jɛ ca wut di̱i̱t thilɛ mi dee lɛlɛ. A lak kɛ ni toilet ni män ɛn bä ŋuɔt ta̱a̱ lä kɛɛl kɛ kɛn ci toilet ni. Kɔn degree ɛn ɣöö lar mi tɛmɛ thilɛ gua̱a̱th. Mi cäŋ ciɛ jɛ tha̱a̱ŋ gua̱th la ŋuɔt ni lɛ dumɛ wal. Mi te baŋ dee yio̱o̱k dee kɛ dhit. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn wec kɛ degree ni no̱o̱ŋ ni kɛ ɣöö ti lath ni pa̱ny duëli thilɛ mi lat kɛ kɛ. Cä mɛr bi puɔ̱ɔ̱r ɛ ka̱n kɔn jɛ kɛ ɣöö degree dä. Ba i̱ cɔl i̱ ŋak nɔm Bol Bol kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th dee cɔl dɔ̱ŋ ɛ gat kä. Cɔal jɛ ŋak nɔm kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ duŋ mi ciɛ ŋak nɔm dä ciɛ min cä la̱t ini wän. Ɛn ɣöö ta̱a̱ gɔ̱rä kä ta̱a̱ lät. Kä ram mi gaat. Ciɛ degree mi dee luäŋ. Ciɛ nɛy ni tekä Portland ŋäc kɛnɛ. La dee jiäk jɛ. Ni ɣöö bä no̱o̱ŋ ba cɔl degree mi ca ka̱m raar. Lar Kuɔth kɛnɛ lat bumä kɛ dhieel. Kɛ ɣöö mi cɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ go̱r bä lat ca gɛ bä ɣap thi̱n. La ya lat jɛn mi guɛy jɛ. Program diaal ti cä tok kä volunteers riwdiɛn diaal cikɛ succeed, thilɛ kɛl mi ci fail thi̱n. La kɛn wa fail kɛ ji̱ kɛn tëë ca kulɛ kam kɛ ɣöö mi ca ji̱ kuany la kuäärɛ. Ci la̱t di cɛ thuɔ̱k, then I will give it to you kiɛ bakɔ kam mi bakɔ loc jɔk bakɔ kɔ̱kiɛn bakɔ wä nyɔk mi lɛ nɛɛkɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ bärɔwdiɛn ɛmɛ cɛ ben ɛ lat jɔɔt rim Eastern Jikäny. Cɛr kɛ mëë cɛ history kɔn lat kɛ mi tɔt ɛn ɣöö mëë cɛ thiak kɛ ɣöö bi ɛn sɛ i̱ bɛ dak ci Kuoth ɛ moc kɛ mathi. Kɛ year 2000 tukdɛ ni kɛ nhiam kɛ cäŋ nhiam cäŋ jöl. Cɛ jiök i̱ Bol ni jɔk kä Tennessee ba wi̱c mɛ. Cɛ jiök Bol cɛ wee ɛn sɛ i̱ bɛ dak. Duundɛ ji̱n a cu lɛ diɛɛr ci kui̱du ciɛ lat. Lat i̱ la go̱o̱r kɛ ciɛ lat. You are fine. Ɛn te di mi dan bi lat ji̱n bi lat ni mi la cɔal i̱ Eastern Jikäny mi la cɔal i̱ Lat Jɔr movement kiɛ Jikäny movement, Jikäny migration jɛn bi lat. Ko jɛn ɛmɛ thilɛ ral bi wä ben thi̱n, thilɛ yio̱w ti bi te thi̱n. Kä thilɛ yio̱w ba wä tɛɛr kä thilɛ kuäär mi ba tɛɛr thi̱n. So that organization ku la Lat Jɔr during mɛn tɛmɛ mɛmɛ ni kɛ year 2000 mɛn tɛmɛ ɛn thi̱n ta̱a̱ ni rɛy latdɛ ala organization ɛn kä rɔadä. Pay jɛ kueny na mëë thaar. Ɛ kɛn nɛy da̱ŋ bäkɛl, nɛy da̱ŋ bärɔw. Cikɛ volunteer wä bikɛ lät kɛɛl kɛ ɣä. Kä thilɛ ti, thilɛ ŋa̱t, thilɛ thiak thiak di kap wä thi̱n bä. Ɛ jɛn wä nɛnɛ ɛ title jɛn kä wä bi ciöt bi rɛy nɛ bä kä. Cäŋ nan bi lat bi ben ciɛ kɛ library min cakɔ propose. Mɔ gua̱a̱th wä ben bakɔ yɛ thiec yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä diaal kiɛ yɛn gaat Jikäny. Especially kä yɛn dholi dimɛ ti ruacɛ kɛ kui̱dun ti. Tin cakɛ ciöt ba cɔl propose Bol Bol. Bä yɛ thiec yɛn diaal ɛn raan go̱o̱r yio̱w jɛ naŋ dhieec kuɔr kɛl kiɛ ku da̱ŋ rɛw. Kä jɛ. Kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ ciɛ cikɛ yio̱w ti wa lät ni kak, ti wa pur kak mi cɔal i̱ kaadä wa gaat kä moc kɛ gua̱a̱th kɛ wa lät kä duel. No, ɛ jɛn program ɛ lät kɔn thi̱n ɛ wä kä dim ɛ jɛn bä nyɔk mi loc thi̱n kɛ program kä ɛn i̱ thuɔ̱k. Tëë ci Kuoth kɛ jäkä ŋot kɛ kän kɛ thuɔ̱k kä thuɔ̱kdiɛn bek kɛ ben kä ɣöö bä nɛmɛ. Ba bia ba jäkä yɛ kɛ ɣöö banɛ nyuak thi̱n bia luäk ba luak Kuɔth ɛmɔ. Bä wä luak Kuɔth ba library nɔmɔ cɔal i̱ Jikäny Heritage Foundation Library kiɛ historic. Ba latdɛ wee Gambɛl. Kɔn thi̱n kɔn kä struggle. Cäŋ in bi gua̱a̱th ben cuarɛ ɣer cäŋ ka̱n i̱ cop kiɛ cäŋ ka̱n i̱ liŋ. Mi wi̱i̱ liŋ rɛy duɔ̱p i̱ ca volunteer i̱ ca thop kä go̱o̱r kɛ jɛ bia Bol Bol kɛnɛ nɛɛkɛ. Ba lät kɛ ba maktab Jikäny di̱i̱t ba lat. La duŋ migration Jikäny thop ni yio̱o̱k ku te ro̱ŋ ji̱. Ko nɛmɛ bɛ ji̱ nyuɔth rɛy wecdan ɣöö ji̱ ram kɛl mi ci liɛŋ. Kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ ɛn gua̱ndun ëëdan ɛn lony ëëdan inaŋ yɛ dɔɔr. Ŋotdɛ bumɛ go̱o̱rɛ jɛ tëëk mi ba nyɔk mi lat kɛ jɛ. And then nɔmɔ cä cɔl di mëëdan cä cɔl wä kɛc tɔ̱ɔ̱c. Meaning kä wä kɛc tɔ̱ɔ̱c kɛ cä cak cuɛl lat jɔt ri mɛ wä kɛc tɔ̱ɔ̱c. Reason ɛ luɔt jɛ kɛ jɛ ba cɔl wä kɛc tɔ̱ɔ̱c. Ɛ kui̱ ŋukä. Ɛ ɣöö jɛn cä guic ca ram mi di̱i̱t cä dɔŋ. Cien bi ŋot kɛ mi kua volunteer bä ŋuak ti ŋuan bä kɛ nyɔk mi lat kɛ kɔrɛ ni kɛ jɛn year 2000 ëëdan mɛ mi ciɛ walɛ. Bɛ cua duunä bi kɛc bä tɔ̱ɔ̱c la ɣän puɔ̱nydä ɣän la kɛc bä wä tɔ̱ɔ̱c. Kɛ ɣöö thilɛ diɛn bä nyɔk mi lat jɛ mi bä na nyɔk naŋ thi̱n kiɛ bä na jakä ɣöö ba lɔ puɔl ɣöö kiɛ ba nɛmɛ program a ben. Program cɛ jiɛɛn cɛ wä kä dee locni kɛn bi ku la̱tɛ. Ɛn ram mi ci Kuoth ɛ ka̱m wi̱cɛ bɛ ben raar kɛ duunä mi yɛ la̱tdä. Kɛ ɣöö kɛn dup diaal tëë kɔn ti la la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r ci kɛn kɛ puɔt kɔɔp ikä kɔ. Ci kɛn kɛ ŋa̱c kɔc lɔaac ɛn ɣöö päl na rɔ̱kä. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci dee mɛrɛ leader kä Nuäär mi ken ya buɔc. Ci program du cɛ dee ben kɛ ɣöö program wäthä ram mi ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ mi la ŋa̱l ɛ kɛc mi la lɔcdɛ ŋa̱l ɛ waaŋ ci program de ca pith. Dodo mi nhiamdiɛn bi yi̱k tekɛ pälikä. Kä bi value nath bi ŋa̱c i̱ ta̱a̱n tekɛ naath jɛn. Bi Kuoth kulɛ luäk rɛy pälikä kä bi program bi kulɛ wä. Kɛ kui̱c mɔ Lat Jɔr Dream cɛ cɔl inɔ ɛn ɣöö ɛ wä kɛc tɔ̱ɔ̱c. Wä kɛc tɔ̱ɔ̱c kɛ ɣöö thilɛ program ni diɛn mi bä nyɔk kɛ mi lat jɛ kä yɛ. Bä lat ni lat jɔl ru jɛn kua yɛl thiec kɛ jɛ ko kɔr guath mi guath ben ba yɛ thiec. Ram ŋun yio̱o̱k te ro̱ŋ kɛ jɛ. Ko ɛ duŋ cak kä ɛ duŋ mucä kä ɛ duŋ dan kä ɛ thor kä kɔn. Bia pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ ëëdan ëë cä volunteer ëë wäkä kä dimɛ. Ba̱ny ni gaat kä ti dhɔɔl piny ti dieth ɣän. Kä cuakɛ ba̱ny piny kɛ ciötdun kä ɣöö bi wec Nuɔɔrä bɛ gɔaa. Kä gua̱a̱th ëë wa̱thi̱n ciɛ gua̱a̱th mi tekɛ mal mi dee raan wä thi̱n wa̱a̱ kɛ gen. Thilɛ gen mi diri jiäk, gen mi diri jiäk kä dimɛ. Diri jiäk ni gen lith kä rɔaadɛ ciɛ mëë cɛ dee thia̱a̱ŋ kä la ɣöö lia̱a̱. Ɛ la gɔlä nɛ ciɛ ɣän gɔlä mɔ. A jɛn puɔ̱nydɛ lia̱a̱ kuɛ la gɔlä kɛ ɣöö kän gua̱a̱th kän ɛ cop. A tɛ̈m mi ni tëë kɔn dee ci tuɔɔk kä kɔn kärɔ̱ kɔn refugee. Amäni bäri kuan nyuur rɛydiɛn. Diɛw jɛ. Ɛn lar Kuɔth kɛ kän gua̱a̱th kän cop. Ciɛ lar kɛ dee kän. Ɔ cieŋɛ dan ɛ cɛ jiɛn ɛ wä Gambɛlɛ. Ca kɔr lɔ gɔ̱a̱r duɔ̱ɔ̱r i̱ wa tëëkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti wä ni maktab ni kɛn lat kä Gambɛlɛ ba wä lɔ näk thabac waŋ. Liɛpkɛ la ɣöö ram mi dee käp dee wec kä ŋa̱t kä piny, kä Pandikɛ. Kɛ cuɔp dee kɛ thurbil mi cɛ cuɔp. Cɛ dee cuɔp dee wec dee per ni rɛy rɛ̈ɛ̈k ëëdan. Kɛ ca thurä dee ca lɔ thöp. Kä ca puɔ̱nydɛ ca ti̱i̱t kä na kɛn militia ni bärɛ kɔn. I̱ wa wä nɛ mi la cɔal i̱ GPM wä nɛ rial kä. La mëë te mak col thi̱n. Kän kɛn ŋa̱c i̱ wa kɛ riɛk dhɔaarä mi wa lor ciekdɛ. Kɛ wa go̱o̱r guay te ciekdɛ thi̱n. Kɛnɛ refugee tëë kɔn tɛɛ Gambɛl tëë wa nööŋ dhol ja̱a̱n tëë kɔn. So kɛ cuɔpdɛ. A ka̱n kɔn cop kɛ dim mi ca nɛy päth. A kɛm bäri ti a nɛy duac mac a nɛy näk nɛy da̱ŋ wä rɛw. Kam gɔrɛ gua̱ndan then kä jɛn cäŋ ëëdan ëë dak ɛ dim kɛ jɛ. At the same day. Ka̱n lɛ cop kä dim. Nɛmɛ ɛ kɛl mi no̱o̱ŋ tëkdɛ bä again. Kɛ ɣöö duŋ mi ka̱n dim mi mak mëëdan. Cäŋ ca ku päth nɛy kä ka̱n dim mi ka̱n mak. Lot ɣöö ciɛ cä li̱w dee ɣän näk ɛ bär kɛ näk ɛ a näk ni thabac waŋ. Kɛ thabac waŋ wëë guil gatdɛ. Ca wä käp ca näk. Ɣän ɛn ëë näk ɛ thawac jɛn ëë dee näk ɛ luny dee jɔk dee ɣä käp ɛ kɛn dee kɛn ɛ yɛn dee ɣä luc dee ɣä näk ɛ kɛn. So kɛ kui̱c bä ti̱ti̱ ɛ kɛn lät kɛn dhok dhok da̱ŋ bärɔw. Kä my volunteer kä kɛn diaal kɛn bärɔw ti. Thilɛ kɛl mi ci pel thi̱n. Kɛ thuɔ̱k lɛ wut da̱a̱ lat kɛ thuɔ̱k nath. Do̱do̱ lar Kuoth ca lɔaac kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ nyin kä diaal tëë cä car. Kɛ tëë cɛ car tëë cɛ ka̱m ɣä bä lat. Cikɛ wä gɔy ni kɛn diaal. Mi cäŋ tëëkɛ ti kän lɛ cop gua̱thnikiɛn. Derɛ ciɛ kɛ program, lat jɔr wut mi la cɔal i̱ Gäräŋ ëë cɛ rial kä gɔaa. Tɛmɛ lɔ pɛn kä gua̱n di̱t ni Kiirɛ. Cɛ lɔ jiääk kän cop bo̱o̱r ni kɛ tëë kɔn tëë guic Gäräŋ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn duɔl lä diɛ kɛ ɣöö bɛ lɛ wä teni nɛn ɛ wä kɛn. Nɛy tɔ̱ mi kän Kuoth kɛ cak puɔth, then bi nɔmɔ bɛ wä jiääk kä kɛ. Riet du pee tëëkɛ mi lotdɛ ɣöö cä ŋɔn ni put yaŋ, correct. Ɣöö di yɛ lat yɛ näk lat kɛ di yɛ lat gɔaa bɛ gɔaa. Yɔ mi dɔk riet kɛ ciɛ kam kɛ cäŋ kɛ gaat ku di ɣöö kɛ jɛn kak jɛn cɛ thɔɔk kiɛ ŋuekɛ. Dɔ̱ŋ dee kɛn puɔr lɔ thɔl kɛ ruel. Dee bɛl dee kɛ lɔ wä juɔl. Dee buɔth kɛ näk thaar. Ci ŋu lɛl nyin gua̱n di̱t ci kɛ ŋuek ka̱a̱diɛn. But ca puɔr lɔ thɔl kɛn. Is it your fault? Dee raa duer ji̱n a duer yɛn. Ci duɔth kä history, but cikɛ fail kä the history. Nɔmɔ. Ɛ jɛn. Inɔ a liöm, bi wi̱c liöm, den ka kueni mani tɛ̈t kɛ ja̱a̱ŋ kua kɔ ɣalɛ ni tëëri. Ɛ bɛl kɛ dhet kɛ pur ti bo̱o̱r yɛ cak. Ti yɛ cak ca yan kɛ yom inɛ ilɛ guic wa ca liöm ni thɔk. Wa ci rɔɔr ti ci kuac ci rɔɔr ti. Wanɛ mɔ kɛ kɛn muc tin kɔn tin raan ka lar ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ muc i̱ cɛ kɛ la̱t. Rɛy dhɔaarun ji̱ raan. Ti ciɛ ti payɛ kuɛn ti. Cäŋ bi tha̱a̱ŋ nath lar tɔt ŋa la tɔ̱ Bol Bol ka yɛ bä tha̱a̱ŋ nath bä ti yak cäŋ kɛɛl. Bi kɛn a approve. Ko cɛn kacä kacä la ya kacä pa̱tni. Cä kac dee kac ko cä ra liak mi nhiam diɛn nɛy kɔn la kac kac kɛ. Kä nɛy la tin tek la cɔal i̱ self right. Nɛy la ra liak kɛ. Mi cäŋ mi lat kɛ gua̱a̱th mi cɛ ti thi̱n bɛ wä nɔmɔ lät ɛn. Bɛ kac kac cäŋ wä gaat nuun wä ben wä ŋuɔ̱t wä ben kä nɛy tëë kɔn i̱ lat kɛ nɔmɔ. Ba ben jäk alɛ wä jɛn wulɛ kac ni jɛ thilɛ cɛ ti thi̱n ni dan i̱ lat kɛ. Nɔmɔ ba yu dhɔt wä mäni kuay ku kä wä ji̱n gua̱n kacä. Ti̱ti̱ ti cä lat ti puɔ̱ny ni da̱ŋ bärɔw ti la ta̱a̱ kɛɛl kɛ na kä nɛy ti tɔ̱ kan tëëk ɛmɔ walɛ. Ɣöö mi tëëk mi cä bat kɛ kac. Dee correct ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ inɛmɛ ciɛ ruɔ̱n idan ni ruɔ̱n idan ni lɛl kɔn ɛmɛ ruɔ̱n ɛmɛni. Diɛw jɛ dee kɛn lar nɔnɔ. Ya. Kɛ kui̱c mɔ jɛn gua̱th in dan in dee ŋaŋ nɔmdä dee jakä bɛ thia̱a̱ŋ. Bɛ thia̱a̱ŋ ni nɔ kä kui̱c kɔn in kɔn la kɔn ra yɛth cɛ ɣɔk lueeni. Mi ca ji̱ nɛn ɛ wi̱i̱ nhiam ba cuk ba kɛ yuɔp piny and then rɛw di ba ji̱ lat jɔ̱ɔ̱r. Kɛ lat jɔ̱ɔ̱r cä dee kulɛ diɛɛr kɛ ko̱o̱k ti ci li̱w ti cä kɛ run kɛ gua̱th ni bar bar kä cikɛ nyan cikɛ thol. Thilɛ mi la kɛn a lot. Ɛ sharing to you kɛ banɛ mi nyuak kɛɛl kɛ jɛn kua lar kɛ nhiam wä ŋaŋ nɔm. Kɛ dɔ̱ ci nɛy ti ŋuan ɛ bi nhök gua̱a̱th i̱ dee cɔl i̱ propose kɛ kui̱ kɔn nɛ kan cop kä standing. Indan la mi la ran i̱ cɔal kɛ thi̱n ti cä lat tin tɛmɛ pa̱ny. Thilɛ proposal mi ci ri̱wdiɛn lat. Adun ɣän proposal kä Nuäär. Mi ciɛn gat Nuäär ɣän gat jur ɣɔ̱kiɛn. Dee tekɛ history kä kɔn. Kɛ ɣöö program ni Bol Bol cikɛ succeed. Kɛ ɣöö kɛ la̱t kɛ lɔc kɔc kɛnɛ thil di̱i̱rä kɛ thil liakä. Te Kuoth thil nhiam kuay lɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ lar mɔ ti̱ti̱ bakɛ la̱t lar jɛn kɛ ɣöö cärä ti bakɛ kä jɛ. Lot ɣöö ci nyin kä tin kɔn in dee la̱t cikɛ thia̱a̱ŋ. Ka̱n tɛɛr i̱ ko̱r kɛ ɣöö ko̱r tëëk ji̱ kɛ ti cɛ cak thi̱n ba ko̱r tɛɛr. Tin kɔn cä la̱t kɛ nyin malä ti mual mual ti la nyin development. Cɛ rɛ kɛ mɛn cä lar ɣöö nɛ pek wec kui̱ kɛl ciɛ dhɔran kɔn Nuɔri in tam nɛ mi ci gɔ̱a̱r kɛ cikɛ bi lɛ dak mi kui̱ wa tëë ciɛ Nuɔri diaal. Kɛ Nuɔri ti cɔal i̱ Nuɔri East ti la nɛ lat jɔɔr rɛy muɔ̱ɔ̱n kum kan. Lut ɣöö kɛn cikɛ duel gɔ̱rä. Cɛ tuɔɔk ni kɛn tuk ci tuɔɔk jɛ kɛn tämɛ ni mɛ cikɛ dɛy kɔkiɛn ci kɛn kɛ dieth ti lɛ nal wä luäk. Cɛ rɛ mi ci wecdan cɛ tekɛ mal kɛ kui̱ duel gɔ̱rä. Ɛ jɛ nɔmɔ tädi. Ɛ jɛn ŋaŋ nɔmdä nɔmɔ. Min da̱a̱n dee kɔn ɛ go̱r banɛ mat kɛɛl kä dee lat yɛ. Kɛ ɣöö ca kac ni kac kä cien kac ni jɛ. Luɔt ni jɛ kɛ kui̱ kɔn nɛ bi ciöt ɛmɔ. Bɛ te thi̱n kui̱ disqualify. Kä jɛn cä lat yɛ ɣöö kä kuc approve kä ŋuɔ̱t ɛmɔ bi ŋa̱c ji̱n kä rɔaadu. Lo̱k in ɣöö dɔ̱ŋ ba guɛcni piny i̱ dee na kulɛ te lok lok i̱ kuëër rɔ cɔl inɔɔdi. Ɣän pekɛ kä degree in la cɔal i̱ bachelor jɛn pekɛ thi̱n. Run kä da̱ŋ ŋuan kɛ generation te nɛy thi̱n thilɛ ti buɔ̱m thilɛ thiak thiak wä nɛy kɛ go̱o̱r kam nɛy. Kɛn yɛn nɛy dee kɔn i̱ ku nɛy lɛ nööŋ ti ku nɛy lɛ jäl dɔɔr. Kä nööŋ nɛy yɛ kä Western world. It is up to you. Ram mi ci Kuoth ɛ luey kä ɣöö degree cɔal i̱ PhD a jek nɛy diaal la ba nɛy ti tɔt ci Kuoth kɛ luey rɛy nɛɛni da̱a̱ŋ guɔ̱l. Dɔ̱ŋ dee ram ram kɛl rɛy nɛɛni kuɔr. Dɔ̱ŋ dee ka nɛy rɛw ji̱ kɛ tɔ̱ rɛydiɛn. Kä tuɔɔk kɛn gɔ̱a̱r kɛl kä nɛy ti bikɛ ben jiäk ti. Lany kɛ ni lany kɛ kɛ ɛ nɛy te ti ti kän kɛ degree jiäk ti kɛ pɛl wuɔth kɛ pɛl kɛnɛ ŋäc ŋɔaani kɛ cleverness. But jɛn ɛ muc. Ciɛ kɛ muc cɛ lar kä ɣöö jɛn mi ci Kuoth kä muc tu. Dee program dee succeed kä dee program mi thɔl ɣak dee fail. Kä kam ŋäc kɛ yɛ kɛɛl. Cɛr kɛ cɛ dee ca di Jesus ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ti cɛ moc kɛ muc da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ ram mi moc kɛ kuay. Kuay ti ca wä yuɔr wi̱i̱ pa̱a̱m. Cɛ ti̱ti̱ ca kɛ moc kɛ kuay cɛ kɛ yuɔr dee duɔ̱p. Cɛ ti̱ti̱ cɛ kɛ moc kɛ kuay ca kɛ yuɔr i̱ muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa. Kɛ kɔr guɔ̱th mi tɔt mi ciɛ kɛ thaak kuay tëë ca yuɔr dee duɔ̱p ca kɛ cam diit. Ca in ta̱. Kɛ kɔr ni̱n ti tɔt ciɛ kɛ juɔk kɛl. Kuay tëë kɔn tëë ca yuɔr wi̱i̱ pa̱a̱m cikɛ mal päl cikɛ ŋal ciɛk. And then kɛ kɔrɛ cikɛ waaŋ kɛ ɣöö cio̱kiɛn wi̱ni mi thilɛ kɛ mun. Cikɛ rɔ mat kuay tëë ci wä te kɛ gɔɔy. Cukɛ wä kuay tëë kɔn i̱ ca yuɔr i̱ muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa. Ba kuay kɛ ken kulɛ dieth jɛn tekɛ program ni program dee kɛ kam yɛ kɛɛl. Ɛ Kuoth kɛ kam wä yɛ raan. Kä kɛn diaal dee wäl dee kɛ pel dee wä succeed ni kɛn. Ci ɣöö ram ɔ jɛn tëëkɛ mi leny na jɛn ɣöö ci Kuoth ɔ puɔth. Ɣöö bi ŋɔak tɔ bikɛ ben kɛ tëëdi. Ɛ jɛn the reason ëë dan ëë pen kɛ ɣä Kuoth kɛ jɛ kɛ ɣöö bi ben kä Canada kɔn ɛ gaat kä kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci ciek dee lar ëë cɛ bi wä cɛ da̱k. And then luɔt ɣöö nɔmɔ lar ŋa lar Kuoth, Kuoth jɛn ëë kuɛ detain. Kɛ ɣöö tëëkɛ program mi cɛ go̱o̱r mi go̱o̱rɛ bɛ ka̱mä. Mi bi luäŋ ɣän kɛ mi latdä jɛ ciɛ ratdädiɛn. Kɛ ɣöö duŋ i̱ ben kä Canada mëëdan thil ram mi dee dholi ti̱ti̱ ti cɔal i̱ dholi ti̱ti̱. Dholi Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ëë kulɛ wä luny jɔk. Tëë go̱o̱rkɛ duel gɔ̱rä kä cikɛ puɔt kɛ nhiam. Thil ram dee kɛ ben luäŋ kɛ mi naŋ kɛ dɔɔr. A bä kɛ la̱t kɛ la̱t ëëdan ëë kualɛ wä lät kɛ. Kɛ ɣöö mëë cakɔ ben dol kä Addis Ababa ci nɛy ti ŋuan dik lany lar kɛ jɛ Bol la mɔ ciɛ lat mi dee kɔn wä thi̱n. Kä kɛn gaan manikiɛn ɣöö lat ɛmɔ lat mi dee ciɛ dee wä lat kɔn banɛ li̱w ba na wä näk cä kɛ jiök lia̱a̱dɛ. Dhɔŋɔ kɛ kui̱ dhol ti is okay. Kɛ ɣän cɛ rɔɔdɛ jɛ kä Addis Ababa, cakɛ ciaŋ mi ca useless thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi lua̱ŋ kɛ lat kɛ ɣän la go̱o̱r ɣöö ta̱a̱ gua̱a̱th mi bä duɔ̱ɔ̱r lat thi̱n cɛ thil mi la̱t kä Addis Ababa. Mi nhiamdiɛn cɛ ɣän kɛ ɣöö wakä university. Cɛ nɛy wä dhal ca nɛy tuk cua bä loc ni jɔk kua loc ni class bäŋuan. Kɛ 1990 and then kɛ jɛ 1990 cua nyuur cua ca dee cua nyɔk mi no̱o̱ŋ jɛ ni kä mi la cɔal iŋäri kä class bäŋuan la mi la cɔal junior school junior. Cua nyɔk mi no̱o̱ŋ ɛ thi̱n a lo̱o̱ kualɛ liep dee lɛ wä. Dee nyɔk kɛ tuey again kɛ duɔ̱ɔ̱p bunyni wä dee kɛ university. Kɛ ɣöö university ŋa̱t dee kä mëëdan ëë bäkɛ nɛy la duŋ ca̱a̱t mëë cakɛ nyuur kä Sudan kɛ jɛ. Mëë cakɔ bä ɣɔn cɛ nɛy dak ca nɛy tuk kɛ täämɛ mi cɛ ben kɛ ca̱a̱t ni mɛ. Dee wä la student in dɔ̱diɛn. They accept it. But mëë bum ni ɣöö dee scholarship jiökni ɣöö already ca moc kɛ scholarship buny aŋa̱t ɛ UN. From now locdɛ jɔk, I don't know la dee la dee. Jɛ dee derɛ dhal. Then mɛ ca 90 mɔ ci riɛk ci tuɔɔk ca kumɛ Mengistu ca joc. Ca nɛ kɔn ca kɛ joc. Ci nɛy tëë te nɛy kɛɛl dee bo̱th kɛ Dɛŋ Alɔl a ji̱ UN, including Bol Cuɔl Lual. Kɛ ɣöö däman commander mëë ci dak wi̱c mëë cɛ ben ca kɛ la̱r lär. Ca kɛ thol kɛ nɛy tëë kɔn la ji̱ SPLA. Ca kɛ moc thol bil ca kɛ naŋ ni Kenya kɔn ca kɛ duɔth kɔn nɛy tëë thil na. Ka Addis Ababa. Lim nɛy lia̱a̱. Lia̱a̱ mi thil kui̱ nɛy gua̱a̱th mi thil nɛy put thi̱n. Mäni mëë ci Kuoth ɛ lɔ kɔl, cɛ thil mi jek nɛy. Cua buɔth ɛ tɔt ɛ cu nɛy rut kɛn gua̱a̱th ɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë ci Kuoth jakdɛ mëë cɛ thia̱a̱ŋ cɛ tuɔɔk kä ɣöö ba kɔ math ɛ jek kä Ara kɛ tet wut ɛmɛ, mi gök mi dhol nyam nyamä. Kua cɔl tɔ̱ mɛth kɛ cɔal di. Cɛ ben cɛ bɛ lar Bol Kiir nɛɛkun cikɛ luny jɔk. Kä i̱ täŋ tämɛ la kɛn warɛga ni a yieth dup. Bol Kiir diɛw nɛy ben go̱o̱r kɔn nɛɛk kɛ tëë la ji̱ pua̱nydɛ. Ɣän kɔn puɔ̱ny wa kɔ kuɛɛk kɛ duɔl ma ŋo̱o̱k. Puɔ̱ny ɛn Bol kɛ Bol Kiir diɛw. So cakɛ duɔl cakɔ accepted ɣöö kɔn bi nɛy wä kä i̱ täŋ bakɔ na wä luäk. Ɛ jɛn tuk la̱tdan ɛmɔ. Ɣöö bakɔ duth la̱tdɛ bakɔ duth kä volunteer tuɔɔk kɛn duɔ̱ɔ̱p ciw ciw mɛ mi cä la̱r yɛ. Tuɔɔk kä jiaar ti la jiɛn bikɛ wä kä Itäŋ. Kɛ ɛn pay bärɔw wecdan. Then bikɛ warɛgani wi̱c jɛ ca kɛ gɔ̱r. Wut ri la cɔal i̱ Cuɔl Dual. Kɛnɛ wut la cɔal i̱ Puɔk Cam Dɛɛŋ. Diɛw rɔ gat kɛn kɛ cop thɔŋ cikɛ pek kɛ jɔkɔ. Cikɛ rɔ cu wä ri la kɛn bä ba warɛgani ba bäŋ gɔ̱r kɛn ba kɛ yɛn kä puɔ̱ny juaacni. I̱ yɔw ji̱ yuɛn wä ben kɛnɛ ji̱ ara ba warɛgani tɔr mi jɛ kɛn bi kɛn kɛ pek. Ba warɛgani nuni ka Addis Ababa mɛ ci kɛn kuɛn mɛ ci warɛgani ŋuan. So cikɛ wä rum kɛ wut pastor mɔ wut nyam nyam. Pastor kä Catholic diɛw yɛ. Ca wä jiök mi tëëk nɛy di ŋäc dee wä yɔn yɛn Sudanese. Di ruac kɛ nɛy, di kɛ go̱o̱r nɛy. Mëë cɛ ben ŋäc ni Bol Kiir, cɛ Bol Kiir ben thiam piny, cɛ jiök Bol ɔ yɛn na ti go̱o̱r kɛ na. Kä tɔ̱ ji̱ ara yɛ kɛn a go̱o̱r wä dee mi tëëk kɛ naath dee involve. Dee kɛn na kä yɛn dholi Southern Sudanese dee yɛn wä, dee yɛn dholi kun ti dee yɛn wä take care. And then nɛy tɔ̱ dee wä dee kɛ loc dee kɛ moc kɛ yio̱w, dee kɛ employ kɛ yio̱w buny tɔt kɔn. And then mëë Bol bä cär kä nɛy cakɛ agree wä bakɛ wä cakɛ rɔ kuany. Bol jɛn chairman, ɛn deputy kɔrɛ. Puɔc wa kɔa a general secretary. And then Duɔl Maŋök, information. Mäni cäŋ ci gua̱a̱th mëë cɛ ben. Cakɛ pak, kɛ pak mi nyun nyun. Ma mëë ci Bol cɛ wä. Cɛ dholi cɛ kɛ naŋ. Kä nɛy tëë naŋɛ, including nɛy tëë kɔn i̱ luny jɔk kä thor gin baar. Dee ni Nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn i̱ ca wä joc nɛ man Gith Mariam. Cakɛ kɛ jak wä ba kä naŋ kɛ thur biɛl tɔrɔ kɛɛl. Cikɛ wä ni dee wec kä Gambɛl. Which is one of the minor volunteer mi cakɛ lat kɔn dholi tëë te kä Addis Ababa. Cakɛ dholi kɔn. Cakɛ yiëëkiɛn, cakɛ kɛn, cakɛ tɔ̱a̱c, cakɛ mi̱eth, cakɛ kok bieyni, kä cakɛ transport to Gambɛl. Ɛ jɛn mɔ dɔmɔ kɛn lä tëë kɔn tëë cakɛ lat kä jɛn tukɛ tok nɛy ni lat ɛn mɔ. Mëë ci Bol cɛ dholi yu naŋ. Cua lɔ duɔth ɛ wanɛ mɛ, cua ŋot kä lat dee dan ɛ ca go̱o̱r bakɔ lat. Then cuɛ te dhol ja̱a̱ni ti bee ti dhol ja̱a̱ni da̱ŋ diɔ̱k kiɛ rɛw ti jäl kɛ nyimandiɛn kɛɛl ti bee kä Jabaraat. Mäni mëë ca nɛy go̱o̱r. Ca dhol yual ŋa̱t cɔal i̱ däman Bol Ker cɔal i̱ Wi̱i̱ Yual Ker. Wi̱i̱ Yual Ker jɛ ram mi danɛ tuɔɔk ɣöö bi ɣɔw tekɛ mi cɔal i̱ volunteer. Cɛ ben kä kɔ cɛ bɛ la̱t nɛ ɣöö tekɛ dhol ja̱a̱ni i̱ ben wundan kä kɛn go̱o̱r kɛ luäk. Mi tëëk ram dee rɔɔd ɛ luäŋ ɛ yɛn ga̱a̱r in di̱t ɛ dee wä. Dee kä wä luäk. Ci tha̱a̱ŋ nath wä i̱ dee wä luäk ni ja̱a̱ŋ kɛn ŋi̱th la tekɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ wä wa ja̱a̱ŋ dee te cak luäk ti ga̱a̱r. Kä kɛn kɛ cikɛ ben te na can dak ci kɔn ɛ kɛl. Pal te ci tuɔɔk wanɛ. Ca luäk cɛ wä bä wä cɛ wä cɛ dhol tɔ̱ ni ɛ wä luäk. Ci dhol ɔ kɛn ci rɔ nyɔk wä bä wä mi la cɔal i̱ Walda. Ciɛ Walda. Ɛ jɛn Walda kä kui̱ dam dul ni mɔ. Gua̱a̱th ɛ gɔ̱r thäm bo dɛɛni thi̱n mëëdan. Cä kɛ ben nyɔk mi naŋ ɛmɔ mëë ca dhol i̱ ca kɛ luäk nɛy ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ nɛy da̱ŋ rɛw. So jɛn my volunteer nɔmɔ mëë cä jek mëë ci gaat luny jɔk. Mëë ci dhɔl ben kä ŋa̱l kä Gambɛla. I̱ ba luäk bä go̱o̱r ca kɛ deny kɛ wec thilɛ junior la gɔ̱r dee wec mɔ. So I try my level best kä ɣöö bä involve ca cu jak ɣöö bä lät thi̱n. Ɛ yɛn nɔmɔ jɛ lat dee dan ɛ ci tuɔɔk nɔmɔ mëë wäkɛ ɣä rɛy rööl ɛ detention Kuɔth. Cɛ pen mëë dan ɛ dee lat kä lɔcdɛ jiɛkɛ kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ cɛ rɛ mi thil mi bä lɛ nyɔk mi jiäkä jɛ. Kä ri̱cni kä diaal tëë kɔn cikɛ wä ca kä naŋ kä resettlement. Ci tha̱a̱ŋ kɛn ben kä USA, ci tha̱a̱ŋ kɛn wä Canada, ci tha̱a̱ŋ kɛn wä Europe. Cä ku lɔ duɔth kä wel yɛn i̱ to̱ lo̱th ɛn kä rɔaadä kɛ gaat ti thil mandiɛn. A very tough situation. Ɛ jɛn ɔ wan a bä tuar kɛl mɛ bä kɛt kɔ cɛr mi dee a par jɛ. Thäm bil nya yul pɔt jɛ mi pɛl kɔ tim jɛ lɔcdɛ pal piny ɛ dak ilar kuɔr ɛnɛ. Jɛ nɛn ca thok ci ŋut mɔl cua wä ma kuac piny. Ret kuar wa kɔ tim kɔ dak wa. Duŋ mi dee wä kään di lar i̱ waŋ ti ri wä kuɔr ɛ kuɔth ɛ jɛ kuɔth ɛ rɛw. Tiɛt di lar di gɔw bia loc baai kuɔr ɛ dak tor riŋ ma ca teny. Ram ɛ kään nɛy rɛy pääm ni wä buɔ̱ny. Cua kɛ dee rial dɔɔr bi män ro̱o̱k cɛŋ. Män ram mi kän li̱w cu kuäär nɛy ka̱m raar. Cu nɛy diaal wä ɣɔ̱ɔ̱n. Yɛn ruac baaŋ dee lɛpdɛ kɛ yiey. Yɛn ruac baaŋ lɛpdɛ kɛ yiey ɛ jiök ɛ kuäär bi kään. Ji̱n bi kään gɔɔdɛ ruac wec. Buɔ̱m wec ɛ ɣöödiɛn. Mi ta̱k ɣöö nyuɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱n kɔ cɔr kɛn ŋɔl kɛ dueeny kɛ miŋ. Jal kual. Gaat nɛɛni caar kua guer pal män kä bia tiɛt ram mëë kä nɛy ci nɛy dee joor cu kuäär cɛ ruɔm. Wëë nɛy ruɔl yɛ det buny kacdun ca nɛy bëë kɛ kɔn wɛ̈ɛ̈n nuääri ti. Tuŋ juɔ̱ɔ̱ny maar kä kɔn can bi thuuk kɛ thokniɛn kɛ rol ba kɔn lɛldiɛn. Rol ba kɔn lɛldiɛn thööt kɛ nɛy ciɛ kua̱r yaŋ nɛy ti kɛn cop. Bi nɛy li̱w ciɛ diit kɛ dup diaal Kuoth tëë luɔɔc dɔ̱ŋ bakɛ lɔ pa̱a̱r kɛ yɛ. Tuarɛ mɛ ket kɛ jɛ Riek Machar mëëdan kɛ dak kɛ Itäŋ. Kä dak Itäŋ ɛ jɛn kulɛ tekɛ ni thor bä kualɛ ruac jɔɔdɛ mɛ täŋ pa̱ny. Mëë cɛ kɔn ku bum bat gua̱th ni kɔn diaal. Cu ŋot cu kɛ mual ni dee wec. Kä Itäŋ kukɛ lɛ wäl ni kɛ ma kuac kɛ mualkiɛn. Lam mi cɛ i̱ cuet ba i̱ näk ɛ bär. Kɛ ɣöö kɛ bär cua kɛ lɔ gi̱t kɛ nɛy tëë kɔn diaal. Mi ci cɔɔr kän ti kɛ juey ba i̱ lɔ näk ɛ kɛn. So that tuarɛ mɛ ta̱a̱ dee a pa̱a̱r. Mi cɛ diɛ kiɛ kɛn i̱ ta̱a̱n dee ta̱a̱n tekɛ jɛ. Dee rɛ pa̱a̱r ciɛ kɛ ta̱a̱ ilɛp kɔn ni dee wecdan kä dim. Dee ta̱a̱ mɔ dee ra kɛl. A nyɔk mi luɔc jɛ nyɔk. Thäm bil Nyayul puɔ̱t cɛ mëë pɛl kɔ tim, ɛ jɛn i̱ jɛn cɛ mëë pɛl kɛ cɛ tim. Kɔ tëëkɛ reason mi lar nɔmɔ jɛ ɣöö cɛ mëë pɛl kɔ tim. Jɛn cakɛ recruit. Wä kɛ ko̱o̱r bunyni ca ti cakɛ recruit wä kɛ ko̱o̱r SPLA. Mi ca ji̱ jiäk dee duɔ̱ɔ̱p ba ji̱ käp. Mi ci ji̱ jiäk SPLA bɛ ji̱ naŋ ba ji̱ wä recruit ba ji̱ naŋ ɛ Bonga. Kä ca ji̱ käp ɛ buny ba ji̱ naŋ ba ji̱ wä ŋi̱i̱c ɛ kɛn. Kä jal mëëda so ba ji̱ wä naŋ ko̱o̱r kä front line. Ɛ jɛn kuɛ lat in ga̱a̱c puɔ̱t. Thäm bil Nyayul puɔ̱t cɛ mëë pɛl kɔ tim cɛ lɔcdɛ pal piny. Ɛ jɛn dak i̱ lar kuäärɛ ko ca lar kɛ kuäärɛ ro̱l ɛ walɛ bɛ dak. Cu kɛn kulɛ kui̱ thä, kui̱ thä, kui̱ li̱eŋ in dhɔr nuɔ̱ɔ̱r mi na la tɛkɛ. Ɛ kac. Kä jɛn ɔn tëëkɛ ram mi gɔ̱r ŋäc jɛ ɣöö nɛmɛ ca program bɛ ben ni. Thäm bil Nyayul puɔ̱t jɛ mëë pɛl kɔ tim cɛ lɔcdɛ pal piny ɛ dak i̱ lar kuäärɛ nɛ. Jɛn ɛn ca thuɔ̱k cu ŋut kɛn ɛ thuc mul cu ŋut mual kɛ cua wäk ma kuac kɛ piny. Riet kua̱r wa kɔ tim kä da̱k wa jɛn i̱ wä kɛn tim mëë ci kɛn ɛ par wec mëë ci ɣɔw kulɛ da̱k cu kɛn kulɛ wä tim. Riet kua̱r wa kɔ tim kä da̱k wa duŋ mi dee wä kään dee ŋa̱c yɛ waŋ tur kɛ rɛw kuɔth kɛ jɛ kuoth rɛɛk. Ɛ jɛn i̱ mi dee kɛ yi kään rɛy ruuth mi di̱i̱t ci tuɔɔkä. A bakɔ kään pucä kä dee kɔ ŋa̱c kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛn tur gula rɛw kuɔth gula kuoth rɛɛk kori dee ca lar kɛ ɛ gan ma car. Kɛ run tëë kɔn cɛ ben la thuɔ̱k kɛ kɔn run mi rɛwdɛ. Riet kua̱r wa kɔ tim kä da̱k wa. Kä duŋ mi dee kɔ kään dee lar i̱ waŋ tur kɛ rɛy kuɔth rɛw kuɔth kɛ jɛ kuoth rɛɛk. Tiɛt di laat gɔw bia loc baai. Kuäärä ni Doctor Riek Machar Teny. Ram ëë kään nɛy rɛy pääm ni kä buɔ̱ny. Cua kɛ dee ria̱a̱t dɔɔr mi ro̱o̱k ɛ cɛŋ. Mä ram mi kän li̱w cu kuäär nɛy kam raar. Cu nɛy diaal wä ɣään. Ɛ jɛn ram mëëdan wä nɛy kään rɛy pääm ni kuäär jɛn. Mëë ca bä lony kɛ puɔth Riek wä dee kä dam dol mëë cɛ SPLA cɛ wä däk. Ca kɛ wä däk ɛ nyit Eritrean kɛnɛ dhɔl Eritrean. Cikɛ dee ria̱a̱t dɔɔr ko cɛ gat cɛ kɛ riaw kä dɔɔr. So mëë ci Riek mëë ca jak cɛ kɛ wä ruɔl. Tëë ci kään ɛ ka̱n naak cɛ kɛ nyɔk rul cɛ kɛ luɔc jɔk. Ba wec kulɛ lɔ käp kɛ kɔr ni̱n ti tɔt. This is how the story come around. Riet kua̱r wa kɔ tim kä da̱k wa rum mi dee wä kään dee lar ɛ waŋ tur kɛ rɛw kuɔth kɛ jɛ kuoth rɛw. Tiɛt di laat di gɔw bia loc baai kuäärä ni Doctor Riek Machar Teny. Ram ëë kään nɛy rɛy pääm ni kä buɔ̱ny cuakɔ dee ria̱a̱t dɔɔr bi män ro̱o̱k ɛ cɛŋ. Män ram mi kän li̱w cu kuäär nɛy ka̱m raar. Cu män diaal wä ɣɔ̱ɔ̱n. Yɛn ruac baaŋ lɛpdɛ kɛ yiey. Yɛn ruac baaŋ lɛpdɛ kɛ yiey ɛ jiök ɛ kuäär bi kään. Ji̱n bi jäny bi ruec gɔɔdɛn ruac wec. Buɔ̱m gɔɔdɛn ɛ gɔɔdɛn kɔaŋ col. Buɔ̱m wec ɛ ɣöödiɛn takɔ laat di nyuɔn kɔ cɔr kɛn ŋɔl kɛ dueeny kɛ miŋ jal kual. Ɛ jɛn ji̱n gɔɔdɛn bi jäny kä bi ruec kɛ ɣöö ji̱n ruac wecdu. Ko ɛn cɔɔl puɔ̱nydɛ kɛnɛ miŋ kɛ ŋɔl. Nɛy ti la disable tin carɛ luäŋ ri wi̱c tëëkɛ kɛn diaal. Kɛn kɛ ŋa̱ni kɛ nɛɛ kua̱r. Ci kuäär ka ca̱a̱ny. La kuäär ka jakä ɣöö bi ka nɛɛkɛ bä kɛ kam mindan in go̱o̱r kɛn min dee kɛ luäk. This is jɛn ta̱a̱ la ruac kɛ wec. Ci wec dee ruac kɛ nɛy ti gɔw ti clean kɛn diaal. A thilɛ rɛy dee rik ti di kulɛ ruac kä di kulɛ a kuäär di. Ti ti kɛn kɔn in lät kɔn in dee wec ti jak kɔn kɛ ɣöö bi Kuoth wecdan in bɛ puɔth. Duŋ mi kɛn kɔn kɛ incorporate. Kä dɔ̱r dee ɣɔw dee ɛ thil puɔth. Kä duŋ mi canɛ kɛ math kɔaŋ dee ɣɔwdan dee ɛ thil puɔth. Mi canɛ män dho̱o̱m kɛ ca kuäär mi käm ta yi̱i̱ni. Dee di mi dee rɛ pɛn. Dueerɛ kɔn tëë la ɣɔ̱a̱n kɛ naath ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ go̱o̱r ɛ wec bɛ däk. Kɛ ciöt kua̱r thilɛ kɛl cäŋ mi tɔt mi ca la̱t ɛ kɛn kua̱r ɛ kɔn dee ruac kɛ kɔn. Känɛ tuɔɔk. Thilɛ mi cɔal i̱ corrupt mi känɛ la̱t. Thilɛ ram mi ca duundɛ kual. Thilɛ nɛy ti ca kuɔ̱ɔ̱th. Thilɛ nɛy ti ca gɔany. Lät kɛn la̱t ëë ci Kuoth kɛ jäk kä jɛ kä ɣöö wiaa ruac ɛ dhɔr rɛy dɔaar. Ɛ jɛn ɔ. Gaat nɛɛni ca̱a̱r kua guer pal män kä bia tiɛɛt ram mëë kään kɔn. You see that point? Gaat nɛɛni ca̱a̱r ko that one derɛ ca̱a̱r kɛ ruac pay lat ko ram mi guiri Bol Bol dee cɔl proposal di ti riet mɛ. Bɛ ben kɛɛl kɛ jɛ gaat nɛɛni ca̱a̱r kua guer pal män kä bia tiɛɛt ram mëë kään kɔn. Cu nɛy dee kään, cu nɛy lɛ kään cu kuäär ci rɔm. I mean ci nɛy dee joor kɛn cikɛ dee joor cu kuäär ciɛ kɛ rɔm. Rɔm ɛ kɔm mi la jäl kɔn ɣɔɔk. Mi la ɣɔk kɛ cam la ɣɔk a juuc dɔɔr kɛ cäŋ däär. Kä la puɔ̱ny ɣɔk tɔ la tëëk riɛm la ka cam. Gaat nɛɛni ca̱a̱r kua guer pal män kä bia tiɛɛt ram mëë kään kɔn. Cu nɛy dee joor cu kuäär ciɛ rɔm. Wëë nɛy ruɔl yɛ det buny kaydun ca nɛy bëë kɛ kɔn wɛ̈ɛ̈ nuɔ̱ɔ̱rä ti. Duŋ juɔ̱ɔ̱ny maar kä kɔn can. Ti bi cu yɛ thok niɛn kä rol ba kɔn lɛl diɛn. Thok kä nɛy ciɛ liit yɔ̱ŋ kä nɛy di kän cop nɛy di thok kä ŋa̱ni. Kä nɛy di ca̱a̱r, nɛy di ca̱a̱r ŋa̱ni, nɛy di ca̱a̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Ko ti di thok bɔny kɛ nɛy kɛ naŋ kä ko̱r kä Northern Eritrea. Ti ti thok SPLA kɛ naŋ kä ni naŋ kä ko̱r kä Sudan. Bi yan ba i̱ käp ba yaŋ ka̱n ɛ kɛn ba puɔ̱nydu naŋ ba ji̱ wä ŋeec ɛn ram ci raŋ kä kɛn puɔth ni da̱rɛ wä jɛn tekɛ ɛn puɔ̱ny mi. Rol bakɔ lɛl diɛn thööt kɛ nɛy ciɛ kat yaŋ nɛy di kɛn cop. Inɛ cu ciɛ diit kɛ dup diaal. I̱ Kuoth tëë luɔc dɔ̱ŋ bakɔ lɛ pa̱a̱r kɛ yɛ. Luɔc ëë kuël lar i̱ bi ɣɔw tekɛ luɔc dɔ̱ŋ bakɔ lɛ pa̱a̱r kɛ yɛ. Jɛn kul tekɛ kum danɛ te bɛɛr nhial kä Jubɛ mɛ kuan lɛ nyɔk mi riir kɔn mɛ. Dodo cɛ rɛ mi ci puɔ̱nydɛ cɛ ben gua̱a̱dɛ. Ɛn täätdɛ kuëë däk cikɛ ci Kuoth ɛ thuk ci Kuoth ɛ ŋun already. Rol bakɔ lɛl diɛn kɛ thööt kɛ nɛy ciɛ kat. Yaŋ nɛy di kɛn cop ci nɛy li̱w ciɛ diit ku nɛy li̱w ciɛ diit. Kɛ dup diaal Kuoth tëë luɔc dɔ̱ŋ bakɔ lɛ pa̱a̱r yɛ. Gaat nɛɛni ca̱a̱r kua guer pal män kä bia tiɛt ram mëë ɣɔr kɔn. Ram mëë kän kɔn yu nɛy dee kään yu kuäär cɛ rɔm. Wëë nɛy wɛ̈ɛ̈ yɛ det buny kaydun ca nɛy lor kɛ kɔn wɛ̈ɛ̈ nuɔ̱ɔ̱rä ti. Tuŋ juɔ̱ɔ̱ny ma la puɔ̱ny can bi cu yɛ thok niɛn. Ɛ jɛn ɛmɔ. Duarɛ mɛ wëë kɛɛl kɛ lep wecdan. Kä nɛy ti kɔn la tin dɔ̱ŋ ci Kuoth kɛ kam mi la cɔal i̱ interpretation. Interpretation ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca lat. Dee yɛ diw nɛmɛ dɔ̱ŋ dee lun nɛmɛ ni. For example mi ci läk läk kä kɛ wäär kɛ ram mi ci läk läk kä. Kä läk ɔ bɛ bɛc ji̱ dee lɔ̱ŋ. Dee rɛ go̱r bɛ bɛ lat yɛ ga̱a̱r läk ɛmɛ kuël lun ni ɣöö di. And then you will make a guess. Bia baŋ bia pär kɛ mi yäm yɛn kɛ. Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee lun nɛmɛ, nɛmɛ dɔ̱ŋ dee. Ko bia lɔc ram kulɛ jakä kɔc. So that one, that point mɛ, it make some guess, some interpretation. Kä yɛn liɛŋ. Tuarɛ mɛ mɛ cä kɛt ɛ gan ɛn ca thäm bil nya yul pɔt yɛ mɛ pɛl kɔ tim. Ɛn yɛ lɔcdɛ pal piny mɛ pɛl kɔ cä tim kä ɛn cä lɔcdɛ pal piny. Kä yɛn bia tiɛt ram mɛ kään kɔn cu nɛy dee kään cu kuäär cɛ rɔm. Wëë nɛy ruɔl cɛ det buny kaydun ca nɛy lor kä kɔn wɛ̈ɛ̈ nuɔ̱ɔ̱rä ti. Tuŋ juɔ̱ɔ̱ny maar la kɔ can. Ti bi cuuc kɛ thöötni. Kä rol ba kɔn lɛl di kä thööt kɛ nɛy ciɛ kɛ ka̱t yuaŋ nɛy di kän cop. Ku nɛy li̱w ciɛ diit kɛ dup diaal Kuoth thil luɔc i̱ dɔ̱ŋ bä kɛ lɛ pa̱a̱r kɛ yɛ. That one, ɛ tuaran kɔn gaat i̱ dim mi lot ni ta̱a̱ i̱ tekɛ kɔn. Ɣän ciɛ ruac baaŋ ni puɔ̱ny, ciɛ ruac baaŋ ni puɔ̱ny lɛp dee kɛ yiey, ciɛ ruac baaŋ ni puɔ̱ny kɛ yiey. Ciɛ ruac baaŋ lɛp dee kɛ yiey, jiök kuäär bi kään ni gɔɔt dee ni kä ruac wi̱c. Buɔ̱m wi̱c kuël aŋu. Kɛ ɣöö mi täk nɛy kɛ ti nyuan kɔ, mi te nɛy kɛ laat ti jiäk ti lat kɔ, kä ji̱n kuäär a ti nhiamda. Bi nɛy päl kä kɛ ɣöö cɔɔr kɛn ŋɔl kɛ duäny kɛ miŋ. Kɛ jal kuar gat da̱ŋ ŋuan kɛ ɣöö nɛy ti thil lua̱ŋ. Bi nɛy päl kä kɛ ɣöö kɔn cäŋ thilɛ kɔ lua̱ŋ. Kä ji̱n kuäärä bi jiäk kɔ bikɛ päl kä kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ kuany la kuäär kɛ ɣöö bi te nhiamda. Those things cikɛ tuɔɔk rɛy wec ëë ruac kɔnɛ mëë wä kɔn thil rɛy dɔaar kä Dambala. Ɛ jɛn bä lot ɣöö ɣän ɛ jɛn dan in diɛw jɛ. Dee ruacdä min dee lat kɛ kui̱ ŋaŋ nɔmɔ dan kɛ kui̱ purpose, ɣän cä dee ca purpose a bä dun ɣöö wee pän ɛ gua̱a̱tɔ. Kɛ kui̱ ɣöö cä master degree cä tuɔɔk ta̱a̱ kɛ 112 credit ci duɔth ni ti tɔt ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee jek. Ci problem bä tuɔɔk kɛn that kɛ Kuoth mi kɛn ɛ jek bi duɔɔr bi lat kä duɔɔr. La jam mi wä jɛ mi bi ji̱ gaŋ. Bi wulɛ bi ɣän ca kam ca moc kɛ yio̱w. La cɔl i̱ student aid kɛ kɔr degree dee min di̱i̱t mi tɔt. So cä my online mi la cɔl graduate school cä tuɔk. Ta̱a̱ni kɛ 12 credit. Wanɛ mɔ cɛ ben tekɛ mi ŋaak rɛydɛ ci ciekdɛ cɛ ben tekɛ juey kɛ jɛn that year. Kä gaat kui̱ kɛ thilɛ kɔn rat diɛn mi dee nɛy luäk. Cikɛ gaat di tekɛ rɔ mandiɛn ca tɔ̱a̱c kɛ ɣöö ci wi̱cdɛ tekɛ mi la cɔl i̱ amri. Mi riɛm mi ci wä ni däärɛ kualɛ cua kul cɔt ni ji̱dɛ cua cɔt ni puɔ̱nydɛ. Cua kul cɔt mi ciɛ kɛ mi la cɔl ŋu mi ciɛ kɛ katuc. Cua kul cɔt puɔ̱nydɛ cu ni kɛ jɔkdɛ cu kul ben ni däärɛ cua riɛm cu kul ben lot. Nɔmɔ cɛ ti thi̱n kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ kɛ pay kɛ pay päth dha̱a̱r kɛ päth diɔ̱k bä. So gua̱th mɔ cua duel gɔrä cua cu jakä cua cu stop kɛ kui̱ kɛ ɣöö I will take care of God. Wal kä mandiɛn tëë duel wal. Kä jɛn ni duel gɔrä mi ciɛ mith ci tekɛ gua̱a̱th mi ciɛ kɛ juɔk ni da̱ŋ rɛw a ken päl ba duel gɔrä nɔ ba moc kɛ riɛk. So thilɛ loc thi̱n mi ɣän dee ɣɔn. Yio̱w rɛ kɔn ci a ba lac dee go̱r yio̱w kɛ kɛn. And then the student aid deny me kä wä ca bi nyɔk moc kɛ yio̱w kɛ yio̱w rɛ a kami. Käni kɛ wä kan käni kɛ la̱a̱t kɛn diaal. So cua ŋu lɛl. Ithɛ gua̱ dee lɛ wä thi̱n. Thilɛ yio̱w dee luäŋ rɔɔdɛ kɛ gɔr dee ku dee nɔ dee kulɛ nyɔk mat thi̱n. Then diɔ̱ɔ̱diɛn ci duel wä bä lät. Lɔcdä kɔc bä ko nɛnɛ degree cä jek kual cɔl ŋaŋ nɔm. Cä jek dɔ̱dɔ ciötdä. Kɛnɛ kɛkdä cɛ wä rɛy dhol i̱ nuɔɔrä kiɛ rɛy gan Jinubni. Mi wakä wä kuɛn kɛ wä ŋak kä te degree män degree rɛ ba kuɛn thi̱n jɛn ɛ go̱o̱rä kɛ bä wä rɛy ŋaŋ nɔm wä ca bi la wa yual kɛ rɛy na dho nɛmɛ ciɛ mi ruac nɛy ti kän gɔ̱r thi̱n. Thil ram bi lar nɔnɔ. Kɛ ɣöö cä run kä da̱ŋ ŋuan cä kɛ thuk ta̱a̱ kɛ credit ta̱a̱ kɛ degree dee min di̱i̱t. Mi wa dak ni diɔ̱k dee tekä mi la cual i̱ kä dee tekä unit ni la mɔc ɛ muc duel gɔrä. Cua wä tekɛ 2.72. Wa dak ni ti tɔt ɛlɔ̱ŋ. I'm proud on that. Ɛn ɛ ŋot ɛ liak rɔɔdɛ kɛ latdä. Min dɔ̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ cɛ liak gua̱a̱th kɛ ɣöö dee gɔ̱a̱r dee kuɔk thi̱n kɛ ɣöö cä tɛ gaat kä jɛn bikɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Mëë cä dak bikɛ lɛ cuɔp cäŋ cɛ bia kɛn diaal bi ram kɛn lɛ rɔ luäŋ. Dɔ̱ŋ bɛ wä luäŋ kɛ ɣöö ɛn ɣöö bi degree jek ɛ muc kä Kuoth ɣä. Min di̱t ni jɛn di̱t ni ɣöö ji̱n bi lät bi rɔɔdu lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi kuändu bi ri thi̱n. Ca i̱ bi rɔm go̱lä bi tekɛ ciëëndu bi tekɛ thurbilu bi tekɛ kuändu ala ji̱n. Ko go̱r duel gɔ̱r bi kua up to you ko ganundä. Kɔn ji̱ dhɔaani bi gat mi thuɔ̱k kä 12 grade. Ba kɔ kam social security, ba kɔ kam ID card, ba kɔ kam nyin document kɛ diaal ma te ben ɛ Africa mi gat mi di̱th Africa. Ba kɔ jiɔ cɛ thɔk lat du jɛn in tɔn ku wä college. Wä dee college luny dee jɔk cɛ bi jac ni dhɔra. Bɛ jac ni dhɔra. Ba kɔ general a wä kɔn ji̱ gal bol. Cɛ thɔk ɛ jɛn mɔ. Ɣän i̱ diɛ wä jɛ kä my message. Tɔ bi cop kä yɛ very clearly. So mi cual i̱ thuk lɔc in mɛ kɛ kui̱ kɔn in thuɔk ni lɔcdun kɛ cia bol te lok lok te bol bol mi ci cak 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 lɔr baaŋ thil mi ci lät kä rɔ dee rɔ cɔl jɛ ni ŋa̱t i̱ wut mi la cual kɛ i̱ ŋa̱t i̱ purpose kuël jäŋni. This is how I got it. Diɛw jɛ ni cɛ bi lɛ ruac baaŋ ni ci ruac baaŋ lɔcdɛ kɛ yɛ ruac baaŋ lɛpdɛ kɛ yɛ. Jiök kuäär bi kään ni ruacdan ɛmɛ banɛ ku ŋok. Banɛ liɔm banɛ ŋok ni wan mɔ kɛn kɔn dee kɔn kɛ nyuak kɛ kui̱ kä ti ciir kɛnɛ ŋi̱i̱c kɛ Ustaz Osmari. I love my job. This is a good proposal. Ko ɣän ca dee cɔl i̱ major, ca dee cɔl i̱ general. Nɛy ti nyin ŋuan nhɔk ri ba cɔl general bä ti ciɛɛri general jɛn bi tok kul dɔl. I'm not there. Even though cäŋ ni mëë te ciöt te tëë kä mi la cɔal i̱ pending list. La major. Lot cä rɔ dee kam ko ba cɔl i̱ major. Ba cɔl i̱ general. Ɣän teacher. Ko teacher ɛ muc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ram mi ŋi̱i̱c ni na nɛy di bi ben nhial ciɛ mɛ kualɛ ruac ɛ tekɛ nɛy tëë kɔn tëë ci nɛy kɛ wä ŋi̱eec. Te cikɛ ben ɛ lath the top. Ɛ lath the top kä mi la cɔal effect. Jɛn the top wec biikä. Kä nɛy tëë tɔt tëë ci Kuoth kɛ luny kä ɣöö bikɛ pek ɛmɔ jek. Te mi la̱t kɛ tëë kɔn tin go̱o̱r weckɛ. Lot ɣöö ci wecdan tekɛ mal. Kɛ kui̱ kä ɣöö ci riɛk ëë guic kɔn ɛ cɛ thuɔ̱k. Ci ram mi ci Kuoth ɛ ka̱m mucdɛ min lätdɛ cɛ la̱t. Kä kɛn ɛ lätdiɛn mäni mi ciɛ tɛmɛ. Kä bikɛ gaat ti doctor bi kɛn kɛ lɛn i̱ dieth. Ɛn ni diɛw jɛ bi ruacdan. Dɔ̱ banɛ jak ɣöö bɛ thuɔ̱k ni wanɛ mɔ. Bi duɔth ni ner kä ba yɛ cu ner. Kɛ ner la ner ɛ kɔn ni wen. Ba cu lar ɣöö mal kɛnɛ nhök is equal tɛth lɔaac. Mal mi wi̱i̱ kɛ mat kɛɛl kɛnɛ nhök. Ba ji̱ nöŋ wä kɛn ba ji̱ nöŋ tɛth lɔaac. Mi te dhɔru kɛ mal te ciëndu kɛ mal te dhɔru kɛ nhök. Ɛn mal puɔ̱nynɛ kɛnɛ nhök bikɛ mat kɛɛl. Ba ji̱ nöŋ tɛth lɔaac rɛy dhɔru. Ɛnɔ. Cakɔ wee malɛ. Mal kɛnɛ nhök, luth kɛnɛ ŋa̱th, amäni buɔ̱m lɔaac. Pälikä kɛnɛ kɔc lɔaac. Kä mal tekɛ kɔn diaal. Rɛy wi̱i̱ni ti kɔn i̱ cieŋ kɔn thi̱n. A ɣän wut i̱ ci diɔk bany wi̱c, bany piny wi̱c ni Ustaz Bol Bol Rɛy Bol, wut mi tekɛ nhök buɔ̱m kä luth kɛ pälikä. Cak kɛ wee malɛ, naath kɛn diaal malɛ tɛdi. Banɛ ruacdan guɔk. Mi tëëkɛ mi ken liŋ kän wä lɔcdu, you are free. Kɛ gua̱a̱th wi̱i̱ wä liɛŋ kɛ jɛ run kiɛ muɔlä kiɛ ithaar. Let you try to comment. Thiec kɛ jɛ bä bɛ lɔci. Kä cɛ wä lɔcdu kä bi cu liɛŋ bi liɛŋ kan ni wanɛ. Mi tëëkɛ mi ken wä lɔcdu nhakɛ jɛ wä bi thiec. Kɛ wä lulut kɛnɛ ciaŋ guirɛ. Cɛ gɔaa ni wä mi tëëkɛ mi ki̱ny dhal. Thiec guandɛ. Ɣöö guer i̱ wa ca pal män according kɛ ɣöö Kuoth ci män cɛ kɛ cak kɛ ɣöö cikɛ bi cuɔ̱ŋ nhiam, bikɛ cuɔ̱ŋ jɔk, kä bikɛ ruac kɛ tɛ̈ɛ̈th. This is the right thing. La gaat ti tiani gaat män, ti tiani nyier, ti tiani la nɛn. Mi ruac kɛ cikɛ ram a ji̱th a ga̱ŋ ŋak kɛ ɣöö mucdiɛn mi Kuoth a kam kɛ. Thil ram dee kɛ jiök nɔnɔ. I̱ cɛ rɔɔdɛ luɔt. A jɛn kol tekɛ tuar ga̱a̱c puɔt ɛ I̱ gaat nɛɛni car kua guer pal män kä wala guir män. I̱ ci nɛy dee kään cu kuäär cɛ ruɔm wee nɛy lor cɛ det. Buny kacdun ca nɛy lor kɛ kɔn wɛɛt nuɔ̱ɔ̱ri ti. Tuŋ jony maar lap kɔ can ti bi cuuc kɛ thoni. Ɛ jɛn. Ɛn i̱ ci ruacdan. Banɛ jɛ gäk ni nɔnɔ. Bi mal tekɛ kɔn kɛɛl.